Malo le taua tai fo I Fai'oa ma tiu te o le nei aso. O Fai'oa pe o na masani ai. O sila fia fo I ianga o le tu I matau ma le tu I ama. E peta iani. E ave lua le sila fia. Mani whana me lave o onga. E ono le petia ai o tātou loto ma wha moe moe. Ma o fōfo tai ai I tātou e whanoanoanga. A ua le ai lea. Ma walunga fo le manatu ua le tutupu ia vaenga. I le alo Fai'oa I Fai'oa ma tofi o le nei aso. A wā olo o le I le atua pea lo soifua ma so mantu wola. Ai se ala I ti ai so tātou loto ma se wha moe moe. Tātou te pai I le sia le tui atua se e moli la au I whanga. Ma se sula sa tātou upu whaafitai I le atua. A wālo nā lo whalawea e lo soifua mai tātou uma. O tātou pene iai I Manuia le ni vaenga o le aso. Na e leo le manatu. Sau se taimi o na o tātou Fai'oa I lea. Batu fo se upo le nei au nanga. Se o mātou whaapai ai pa ia ma whaingata o lo tātou tunu. Tātou ave mua ia pa ia o le ona pa ia uma. Tātou momoli lo tātou loto whaafitai le atua I le nei aso. Ona o lana pule whaasoifua. Tātou tāpu I atu le atua I sona vi inga o te pena iai. Fai mai upo le pesi. Pule mai oe lo matai. Se alava se me te fina ngalo ia. O mātou loto foi. Whamata ua moni le fuaita. Whamata o ato o toa I ai o tātou loto. Ina ia. Ave pea le ato o toa le talitonu e pule mai le atua. Ave pea iai lo tātou whaamua mua ia te ia. E na te pūlea lo soifua ma so mātua. Ao iai ato toa fo I o tātou loto. Ilo na fina ngalo ina ia whaia pea lava pea. E tu sai ma upo o lea vi inga na o tātou vivi. E le ma whaio na tau fia I sou manatu vai. Lo fina ngalo I le whaitalia ua tuu e le atua ia te oe. Ai ao tātou manatua I le alofa whata mao le atua I le tātou ola. No tātou manantu lea.
e le i faiafua e tamā o le ekalesia ma misionari upo ia pese. Ina ua o lātou manino, ina ua o lātou whātua ia i le atua. O ia lava e pule i le soifua ma le ola. Tātou manatu i le urua i tusi lava o le tātou kanona, o lo iai le tala ato o toa e malamalama le iai. Le atua ia na ia whaia mea umai, lona lava finangalo pa ia. Ma ia whao ngā ina ai lona mātai sau sili ese i mea uma o finangalo iai, ina ia whaia ma ia taunuu i le lelei. O whapena fo ila le soifua le tangata, ina ua whapeani. Me ina tātou whaia le tangata i lo tātou lava whaatusa. Iau nā, tino mai alea o lona tau wha, o lana tau wha lo loto. Ina ua mahea mea uma lava na ia whinangalo iai. Uma ona tu umata manga mea uma. O le pongi sa ua li ua ma malamalama. Ma uha pena ai ona whisuisu ia ele malamalama ele pongi sa, ma ua uma ona whaingoina. Tu le sua vai le mea iai le sua vai o le ele mātutu le mea iai le ele mātutu. O manu fitolofi ma manu tutaa ele. O manu felelei le vani monimo. Ia atoa ai la ma le tu esenga o taimi o aso ma vai tausanga e iai le vevela ma le malulu. Tā walunga mea uma e le soifua o le tangata. Ina ua mana waina iai e le atua, le mana pa ia ma le mana wa waolai. Waolai fo i tātou e o mai le nei taimi. Faatasi ai la ma le langona ato o toa i le atua ma lona lava finangaro pa ia. Ina ia o tātou whaatua tua atu ma tali tonu ato o toa. O ia lava na te pōlea mea uma. Ma ia awai faatasi ma o tātou loto ma manatu. E la ua lunga i peala na pule whaito tasi i le soifuanga nei. O na moni ato o toa ai leo upo o pesenga ma vi inga o le atua. Tātou te pese ai. Le nāle manatu o le si ufonga le tai au whau le nei aso. Te ute ma whaiva e pe o na ngalu e ina ua masani ai. A whaifai wale e tau lau o le wha moe le nei aso. A wala wale atu vali. A wafa auta e pule faitalia, pule faito tasi pele tua. I lana e atia e ai. Le soifua ma le ola o i tātou uma. O na tātou mawhanawhana i alea. I lo tātou whaatotua. Ma o tātou whaamaoni ai i a te ia. Pangala wale tā ua leli i e o lo whaamawhanawhana mai. A wao i mātou lava. O ni tangata whe mou wai. E le ato toa lo mātou whaatotua. A wao e ei teimi mātou te tali tonu ai. Ai au fitia i mātou malai loa i mātou i whaao so songa le li o le lolangi. Na tupu leo le wha mawalunga i o mātou loto. Ma o mātou le mantua ai lea pule au au a lau fio ia i mātou uma. Ai whaaftaili ta mai wā o le toa maa lie o lau fio. O lau file mu. E whaafile mu ina ai o mātou langona fevesi ai. No mātou manatua lea ma o mātou talitonua ia i pēa. E o mea umalawa e ao ai lau pule e o i o mātou ola umanei. Whaaftai o na ole ola i le nei aso. O mātou iai i tūla uala lata ai lei unga o le nei aso. Nisi fo i o atunu. E pe ona e tu ese ina ai vaenga umalama e te whinangalo iai ma ua ese ai taimi. O lo soifua maola ai le lalolangi. Ia e whaaftai le li i o mea uma ia e aona o mātou mana tunatu loloto iai. I le pa ia ma le sili ese ma lou lava ta mai e le mata ea e so mātou i loa. Mea uma wa e ta pena mo i mātou whaaftai.
Whaftaio na ole ola. Awa ele mai seisi. O lau fio lava. Whaftaio na o whianga pa ia le atua mātou te whaitau iai. Ewi ai no whaitau malele malama I mātou le pa ia silisili ese o lau fio. Haara mātou te talo le atua. Whaamore mole se ia e whaasoa mai le iloa. Whaasoa mai manatu ia mātou tu tanga mawhau atili ai pia I le alofa o lau fio malou lava mamalu silisili ese. Ia le atua o mātou mamoli atu ia te oe o mātou langona o mātou manatu. Whaamore mole. Se ia e taitaina ina ia fifile mu I mātou. Ina ia o mātou manatu pea le li ie. Wa leo ia I mātou se pule. E mātou te whai ai ni whaai unga. A ola mātou whaalango atu I lau fio marau Suasua ni mai. E te pule e ina ai ma whaanofo ngofi e ina ai o mātou langona. Ina ia o mātou mawhana pea. E le pule whaito o tasi ma le pule a lofa a lau fio. E toa maalie ma fifile mu ai o mātou loto. Ma au ngai mea umaleli I e mātou te whai. I le vi inga o lau fio. Faatasi mai oe te meo tutoi o le nei aso. Ina ia manuia toenga o mea mātou te whai. Mātou talo le li ie. Ona e anga salalava I mātou. Tusalava pe mātou te le whaatinoina ni me soli ai o tulafono. Ai a whale tonu ao na o mātou whaafoina o mātou mana tunatunga. Ua anga sala I lava I mātou I ato oe. Alofa mai le tamai. Whaamangalo I mātou I meu a leu ai I le tātou mafutanga. Whaamawhana mai la o fio. Pe a Fai'oa ala whai mai nisi o tangata I whaanoanoanga I le nei aso. E mai se foi e ua le mautonu. Ua whaalau le manga. Le savalinga foi I taimi o le nei aso. Me se lava I o lātou langona mamanatu. Le atua whaamole mole. La vea ina e la o fio ma ia e whaatontonu ina o mātou manatu. Ina ia tau mea umai I la o fio ma ia vi I ai oe. Ia no nāle o lenga ma le tatalo. Faatasi ai ma mana tuna tunga lilo umai tutonu ia I mātou. O loa o na e sila fia mai le tamai. Le ali e. Ia whaia pēr lava I ai lou fina ngalu pa ia. A o la mātou talo. Ina ia e lofa ma whaafonga ma talia mai. E ala atu ia Jesu ke riso le ali I malo mātou whaola. Vi ia e la o fio malau suafa mana nei eo o le whaamavau lama. Amen. Tatou, tafi mawile
Ua se fulu mara fitu nei minute te ai nei le tu lai wha. Le ina ua mātoto ai tau nuu mai fwoi e le poto au tua whaasalaunga le si ufonga le tai au fau awa le tau tua wha awau pea mo loutou pa ia Samoa. Ai le i o lai le tūlanga o Polokalame e whio na whaata o to oto ma fuafuaina mo le nei aso. Iai mua i Fai'oa ma whaatalofa atu le pa ia o lo tātou o tunuu. Le tā whatolu o sā ma whaingatā o lo tātou o tunuu ia. Mātou Fai'oa atu ai le tuwai o le tala le lei. E kale sia kerisiana umai lo tātou o tunuu. E tenane whoi o le tā whawha ai o le lalolangi nei a tunuu ese ua no pia i msa ini malo ai lo tātou o tunuu. Ia mātou te Fai'oa atu ai i Fai'oa o le tala le lei. Au tau sunga i tō ina ma wharetua. Senga o le au whainga luenga i Fai'oa ma o la tō wharetua. Ma lole so i fua Manuia ma le langi mama. Tālofa lava. Fai'oa atu fwoi i pa ia o le tu aingsai le fiola o fionga le ake kupo. E tenane fwoi lo senga o li patele. Ia. A fio li te akono ma o la tō wharetua. Ali whilela ma tā pusai tenane fwoi lau whainga luenga Suasua ma o la tō wharetua ma tō te Fai'oa atu ai le nganga whaaloalo tālofa lava. A le tu vai fwoi o niso e kale sia kerisiano AOT le Nazareta ia ma e kale sia Papatiso ia ma tō te Fai'oa atu ai le nganga whaaloalo i lau sunga fwoi le taitai sunga le li apostolo e tenane fwoi le pa i tō inam wharetua lau whainga luenga Fai'oa mo la tō wharetua ia ma tō te Fai'oa atu ai le nganga whaaloalo tālofa lava e lenga te lea ia o fionga i presidente o stake ma o la tō wharetua sunga e pikopo ma wharetua le tenane fwoi o Suasua mua Suasua nua ia ma le lau te lenga fwoi o tūlanga tofi o le nai tū vai o le tovine Fai'oa atu lea nganga whaaloalo sunga i sea ma o la tō wharetua pa ia lau whainga luenga i Fai'oa ma o la tō wharetua ia ma le lau te lenga fwoi o suia usfono o le laulau a fono o le nai tu o le kalesia tālofa lava e whapea fwoi o no mātou whapai atu lea nganga whaaloalo e lo tātou atu nuu e le saumaisau se ia pa ia na lenga ia e le pa ia tu tō tama ma ainga o ainga fwoi ma la tu tama le usonga ia tu mua mapule e tu au ma la taua ainga e le tai ma le vaa o fono ti tālofa lava. Le fio o wharang fulu a wā oe le tamatua tenane fwoi le pa ia sua ma le Aga'ifanua fo mai tūlangi sa o le masale a mua ma le lau niu na sae lua e le ngata i lea o le fio le fionga la au nā mutasi la fiori whātui e tenane fwoi lau wau tō pa ia o le manua tele tālofa lava. Malo a fua i lau umaua i lau tō sui fua Manuia ma le langi mama e le whangaroina fwoi le nofo te talo ai pēa o tātou matua tausi tina ma ta mātutua. La tō whaiva tāpu ai pēa i mau ta malawa a o iai le lau te lenga o alo ma whanau ma au ainga i whaiwa masani o lea aso, ma lea aso, ma lolo soi fua Manuia, tālofa lava. Lenga te lea, ia o le Fai'oa i fwoi, pa anga ma uo ma maia le tātou whanewale sinei ua mafuta mai, ma tō te Fai'oa atu e le nganga whaaloalo le Faatasi mai o le sunga ia Tyson Levi, tālofa lava. Le sui mai i le aloha lan, tālofa lava sau te sa polu, ma lolo le soi fua Manuia, lau fionga tui manua e te nane fwoi po lau fionga fonti tālofa lava ma lolo soifua e tālofa ma Fai'oa e atu fwoi a vili utu e ngata i lea o vai u o le tui manua tu moe ale Tusi Brown ma lolo taitele lava i le Faatasi mai le ngata i lea o lupe sililo e whatalofa atu fwoi le Faatasi mai o Jotu San Pafi Siusta, tālofa lava, ma lolo soifua, whaafte tele lava i le Faatasi mai. O le mesile o na tāua, le mātau atu, o lo maa ulunga pēa leo ina o le masina i lo tō soifua ia te utou a uo, ma pa anga masani le nei au nanga,
le o tātou Fai'oa lumo nu po e manu le po e mala ia i le alofa mbranga le lei o le tātou tua e ui lava ina vesia i tātou i popo ngā o le niva i tau me se fo le wha mai pe ona atoa li o ai le lona sa wai le lalolangi atoa ia o le lava ua mātawina ua tori wha lau mea i Feva'ilia'i le soifua ma le ola ia o nisi fo o tupu ma tamali o whanau pele al tātou tunu o le ni wha mai a o se tala fia o lo tātou maua pea ua le wha penaina lo tātou tunu pele i Samoa ia e tātou tu pe le tua ia tau o manga o le nei tau wha i uingo o le tau sanga ia pe umatua ia lua se fulu ia ma umatua i maona puapua ngā a o le nganga whaaftai ma le wha malo ona o lo tau Faatasi mai o e o lo mwhai ona mai moina maua mai le nei o unanga le Facebook Live e te nane wha o le YouTube lunga le app o lo wha ngai na ai le satelite ia mātou te whaafeiloa ia tua i lo tau pa ia tāro whalava o le whaafeiloa i mai o au tau saunanga wha Manuia ia vi ia le tua ma ia tu mau pea ia te ia lo na lava vi inga e ala e la tātou mafutanga i le nei aso le whau mafuta mai ia se tasi fo o wo le nei o nanga o hana au tanga vaia talo lava ia malo fo folau pai po e manga vatia ia te o maua o le supervisor ia le afaina langa o pule e fa pena nga me o pule o le pese o le atai natu fa lau tele ai se ma fa Fai'oa ia tu matui la epa ia i lo tau pa ia ma lo tau malu si mer fa fa
Tūlai mai le tātou teimi o le walua se fulu ma le valu minute te ai nei le tūlai whā. Ia, o lo moli atu pea whawhiawhianga o whaipese sui whiwhiloi. Ia se o tātou whailoa i ai le nei vaenga o le aso i le amataina o le tautua le siufonga o le tai o fau mo loutou pa ia ma loutou ma malu. Moni le leia whina ngalo fo i o hana. Mana tua i fo ia wa o le neua asu to na i loutou i tūlangi Australia ma New Zealand ia tenane fo o le tātua tunu. Ia mana tua i ata penanga whaapusa. Ia. O le mea sai ai e pia o lata mātau i ai. O le tupā o ta maitai. Ia. O lo ngafa ma lava o le aso sa. O le auli. Ia. Ma nisi avaenga o ta penanga. Ia whaifo i o le sia le tua vao i. Ia pia o loutou whaiva i ta maitai. Ia o le vaai mai o tā wanga. Alusi tanga lau whao. Ia. Ai longa o tai whape i nei aso. Ia ni tūlanga whape na o te pena. Ia mata usi ai matutu maua i tū maanga sa masani ai. Ia masano pena o fio anga i tua ma le motu tele i sa la whai i sa vai. O le tele a o le talawhātai ia pia manu tua o iai. Ia ua whai ale ta ngā lau whao le marketi. O to ngā lu au le marketi. Ia, ma le maumbanga ke le ngai ai. E suinga o le soifuanga i nei aso. I pewe o ni tātou maua i saunuanga fo ia. Si fo tai o le nei au unanga e mise le fionga le whaatonu. Se o manatua pea. Tā penanga fo i o whaapusa i lo lātou a inga na soifua mai ai sa la whai. Ia o e se lau a popo a wale sua vai palusami o la sa. Ia o tā ngā na e masani ai. Ua masani, ua iloa le me malama lo le tai au le stona i usua i ai. Ia o nisi fo i la vaenga. E pe e tu ua loa o ngā manava ia ngā luenga o le asfarili. E pe ta pena mai nā le to na ia nisi. O na le fua fo i le kau ngā whaisinga ngā ewa i le whalitifanga i le stona. Whaisinga maka fo i ni ta alonga o le tausini o ai ni au tā alo. E pila e ta pena wha o ngā tutonu mai le vai aso, a makaanga la mai whawhie, ia o popo o wale sua vai o le asa, ia e whato a whaatinoa, ai se tau pa uia la e whapea o lai whea ngai ma le fuata, ia whako a koria, ia ulu o lisi a ingai i le taia o le asa, se vai a te tu uia la fio anga fo e o lo mamalu ai le la tu tapu le na e sani ne pusa se afi ma suasu se o ngā umo se a inga i le taia o le asa. Fatino o maa mea i le asto na i manisi aso le vai aso. Le aise me toi pa o le aso sa e malama ane le taia o ia ua umana la langala ia ato le sua vai ma fatino fa pename. E pe o mena sa tatu sawa i ona pou ma vai. Ia le lai whea ngai sunga whai a saute ma le tau sa i linga fo o se la au ia tā e sona pāpau ia e kasi le mele kau ka hangi pāpau ia o kore i chief wāle motua i lava o le alo i nā ia o tau ai whaaftai mō whinangalo i peo na maua fo ele nei taimi o lau atu lai mai tātou taimi ia toi lua sifuru ma le walu minute o na tā leo le itu lai lima ia tātou fo i seisia tātou pese lea ia se i sau noa mai fo i lau whaafia ar ke lope pe on sau noa o hana. Hello for oi baby for amanga lo mai. What o we loa, what o se say. Have you ever loved somebody so much it makes you cry? Have you ever needed something so that you can't sleep at night? Have you ever tried to find the words but they don't come out?
Tatou taime o lo toe se fulu ma le lua minuti o na tane o le tūlai lima. Whawhelo ia tu le Faatasi o le sunga ia saipani a mitua nai ma lol soi fua Manuia saipani. Ia whawhtai le tua o le nae Manuia pea le soi fua lau le lei lau fionga.
whaftai fo il whilo i mai. Moni le leia, le whina ngalo pe una sau noa iai, Sister Tu Manuia Smith, io e ua whapena ona whai, me se ale tala whatai a pia, o le mela e whanua noai. Ia, ona ua le ngata i tonu i le li o le town area. Ia, u whapena i maa la whanga tua o iai. Ia, e tate seu matamuli fo i tā ua, ia, nia fio anga e tainane fo i o i tū malo. Ia, e tonu a na e lava le sirafia, ia e ma ua tonu mai ai le nganga fo i o le mata upolo talanoa iai le nei taimi. O lo na winga la e ali mai ai. Ia ua le toia nga inisi e ngangau le vau. Ia pe fo o na iai manatu whaalia fo i o le tai o le tātua o tunuu. O na o le matawina fo i ua tele ina tonga vaua mea sa ua mahe au na tahe tua aia so mawai ma iei whaatoanga. Ia tonu le na ua ia ai o lo ta auto fo ia ia tali fo o na vaenga o lo iei whaatalitanoanga i nai tūlang. A o le tātou a lea ma tā upolo o Talanoaina le nei taimi. Ia pia tātou te tō manatu ai i tūlanga e le ngata o le televave o le soifuanga i nei aso. Ia ma o whaingatai fo i o na toe fo i tua le soifua o tātou tangata e le mea masani ai le ngālue ina o tūlanga o mea saiai a tātou whaatoanga. Ia e mese fo i la, ia o le au tautai o le atunu, i la lātou fo i vaenga e tausia ai a inga, ia pe o nei ai, i le ala uka ua, ia e pe fōringa mai ua, ia se manatu whapena o le ainga tautai, ia onga o pe ua masani ai, ia e mese fo ia, tūlanga o meo ata i nei ona po, e pe ua avele mak e sa awai la ia, e sunga a sauki, le poto mo le ata mai ua ia i nei ona po, ia ua ia fo ia ata ua le whanau, ia ua kalango ai o le sami, ia pe ua whaiwhai a ua ia fo i la mana manatu alofa o nai tautai, ia ke ua whangako se kamai ko ai kau kalamare ko ia ai ona o mea ua umana whaatūranga ina e le tātua tua e tausi e le soifua mareola, ia e le ngata o le vau, ia o le ngata i whale fo. Ai malo, whaaftai mo whinangalo e pe ona mori mai pe le nei taimi o le tātou mawhutanga. O tūranga o tātou Polokalame pe ona fofuaina, ia, tātou leisia tātou peselea, ia ona tātou whaasola tūlea, tātou whaalinga whaapisinisi, tau nuk mai a tātou tala mai Samoa, ia, ona o tau whaafonga fo i lei eisi taimi o mua, a te nane fo il tātou Polokalame whaanganuu, o le saafia le Fai'oa.
to for my Feva'ilia'i. Puno mato atuli Tatalo lele o ai le taimi o manu mai nani tu mau bea Faamalosi o Manuia na Faamoe moe o te mawhai Mea o mai lo Faatasi mai Sa ufa utua o te Fai'oa le Fa'afae'ia mautua na whai Faamoe moe o te mawhai Fa'alolo lei a le Tatou le watapuia e tausi ai lau tofa o te Tulai mai tatou temi tos fulmar 5 minute o na tale o le tulai 5. Ia se tasi fo'i o tamai tai pese ua mawa e fo'i lona ngai mai le faiva ma le taleni le ne fo'i mai tau o le tamai tai a maselina masoe pe o nau tou whaafonga mai ai lana whaafiafianga le nā e pe o na moli atu pea a wale whaanofongo fiaino fo'i o finangalo ia a o whiangai ai ma whaiva o le nei aso. Whawhiloa ia tu i le Faatasi mai o le tumaita ia Maria alo sio. Ta alo whalawa Maria, ma alo so i fua Manuia. Whaaftai le whawhiloa i mai. Ia. Tatou mo onga lava o le o tatou iai le tauloto inga o le nei masina o Septemba. O lona winga. Ia. E leo toi mamau foi ai mai ale nei tausanga puapua ngā tia ai tātou uma. O le fefe, atu vale ma le popole. Ia wā o le mea moni a tātou manatu iai. O lo tātou nofo pēr ma le tau matenga. I se teimi o le a uma atu ai le nei wha mai whaingatā e whea ngai mai tātou. O lona winga pe wha wau pēr swinga o lo iai. Suinga la o lo tātou whengai mai tātou le nei aso, i le nei vai tau. O le tūlanga o ngā luenga, ua mawhai ao na whaatino mai le whale pe a whai o lo i eise computer, ia pe a whai o ni ngā luenga whapena, ngā luenga wha ofisa. E mawhai ao na ngā lue ina mai e le whale, i le telefo o ngā luenga, i le to e tau a ngā i le ofisa. O lona winga, o mo company ai o lo ia au nanga ia te nane fo o matanga luenga le malo ia manisi fo yo o ngā luenga pisinisi tai tō tasi e te lea mea o le a whasawina mai ai a wā e ola mea uma e le wila ia a whaila o mwhai o ngā lue ina mai e le tangata whai ngā luenga i le whali i o le isi le nā vaenga o le a whasawina Faasauina le tongi no pili o le wila. E aluai mōli
ia o le internet ia ma nisi atulaga ua faapela e faafoga fale o le fale ia e alu ai foʻi le lifi mea uma ia le gata i lea o le faasauina ai foʻi o le kesi ma le vai ua e faagatele i tonu o kampani ma tagaluega a le malo ia vae o tulaga lana e vaavaai ai mo le tagata faigaluega foʻi la ia o le a faasauina le usu i le pisi o magaala ese le taimi e tuli loa ai le taimi amata o galuega e le gata la o le faasauina o le taimi faasauina ma le seleni e alu le kesi o le taʻavale o le faatauina o le lunch mea uma faapena o le a tele ani vaega e ona faasauina ae ua naʻo ni taumotega ae avea foʻi ma faatupu manatu tatou te mafaufau i ai po le a faapeʻi le isi laasaga pe a uma atu le COVID-19 o faatasi mai ma le mafuta mai o le suga iā leo pena la faitele ma lona finagalo faafeiloaʻi mai e mo le atu ai le agaga faafetai e le gata i lea o le faatalofa ma le faafeiloaʻi iā filipo o le olahi talofa lava malo le saifua manuia filipo e faafeiloaʻi atu foʻi le faatasi mai o le tamaitaʻi faletua iā talapeili le foʻi la ua faafeiloaʻi mai ma faatalofa mai faamanuia mai faafetai aga lelei foʻi le atua i fuafuaga tau faaiʻuiʻu o lenei aso tala o le manatu o saute o loo mai 75% la e manaʻo Pure Kate e au mai i ai le au whainga o tangata o le whanga ele no fasauniuni anga i ai e oi o te le mai loa li sau te po le alime ua o menga sa aloko ngā kamaloa o te tau au na whai ese fuafuanga e ave ese whaasalanga le le ia a wa a fua i soi fua ua mau talulo lato mae leanga ia marafia ia i le pule faitalia a le atua latou ia i tangata e tutupu i le lalolangi ia ona iai leo se manatu whapena o le vana te tau ngā emu Pure Kate la kui ia ai whaaftai o le nae mai le lapta inga ia mala latou vaccine nae whapea a tu ia le tangata ua mwhaiona latou controllinga mai mea o lo iai a latou masini te tele ia talo se ia uane i ia vave se pule lale manatu e te tau ona ia mawhai ona saisaitia i lalo se tula fono ina ia awaine i tutupu ia mea ai whaaftai lava sau te tusai o le vaenga wa o tūlanga o ngaonga nā ma le leanga o le vaccine na e peo na e whaamanatu mai a o le mesili na leanga o lo o unai ma lo se lau vaenga ina ia usta ia e tangata o le lalolangi atoa ia lātou upu tau whaasese ma le e mawhaia iao na li liu manatu o tangata ia le memonia ia e tusa o le a avea i tātou mani robot fo i e ola i le remote ia tātou talo pe le atu eina ia mate ia fuafuanga o lo o whea ngai ma le ti Apollo e whahoso soina i fo ia tangata soi fua ia le lau fai mai mari sau te ia matu ia te ia Pure Kate e sasa i le salurima ia malo o le mesila na tāua lena va ia tuna te e mai i New Zealand le malanga e wia ina sa tu vai New Zealand ia e pi le i alo ia le i New Zealand malanga tu le na fo i filio le langi e le ia na ta fa pena Pure Kate o le fili le lalolangi ia ona o le sua malie fo i o whaupunga tangata tele ala tu tupe o lo le liwina ai ia manatu malangona o tangata ia matosina i tangata ia latou mea leanga o lo fai o
taimi ua tūlai mai, ia leo to isifuru ma leono minute o na tā leo lei tūlai 5. Tātou fo seisia tātou pese lea, ia tātou mawhauwhau a tili ai pēa i le lofa o le atua i le soifua ma leola i le nei aso. Fauli mai o maunga pēa whapua o ni timunga. O loto le tutu sa wala e ona le maua seiunga. O ai e le poe wana o pue seina dia oe. Mana oi ai le loto ai vai lo utinoe. So we tao ta eva nei o pe ta tino novo ile malio si o loto awane e toema salo funga e ti tali tonu beata so sola i maunga le babea ao leta Fai'oa i tai umo e longata be a fa solo wa be o se ata o polinga i longeanga le ai se mea o te mawhaia na o le iunga o lo whai o le nei tala e ma ta utia o le o tiu o te talia Sao tamilo ilo ia o aonga Malau loto utumule alofa Fiava aia we Fai'oa Lofa amuli mai Samoa Lau pelewa e pole vale Ua e tui le utale vale Ua e leo na sai mai whapale pale O souto vita mai le langi aue Ia e a Fai'oa e musu ia te au A o whea fo i au talamana i au Ufa a mawhana whana O le nei ua osia A o le nei ua le betia Talo whaelo au sama whamau Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia e mana tua o le aua La e vala ua A e se vali A wane i e toe te pai tua Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia e mana tua o le aua La e vala lua A e se vali A wane i e Moli e tu pea wala tu whaafonga Samoa whaafifianga o whaipese sui whiwhiloi. Ia a whenga i fo i ma whaiva tau whae wi o le nei vai aso. Ia i tapenanga fo i o sauninga o le aso sai. Nisi fo i o i tūlangi e te nani o le tātou tunu. Au se tālia ma New Zealand. Ia a whapea fo i le nei tunu. A mata mai lava i tutuila, Amerika Samoa, Hawaii,
Se yo mai nei o lo taimi Faatasi ma le nei atunu o Amerika. Ia o tau whaai uingwa nei o Fai'oa fo'i o le nei aso wharaile ia o na o fo'i le aso ka fio mākou ma le aso o koru au. Ia o le nā ua whengai o tau ia ma le wha maa whalawhalaina o piliki o le lausa keke a wā le aso sā ma le launga le whaiwhi au. Ia o isi nā vaenga sa tele nā alu iei taimi o tātou i ona pō mamai. Mana tua fo'i la aso. Ia mo ia le mea fo'i le wha malo ai ofu. O le maso a. Ia o leo toi maua i nei aso. E pi o ngā luenga nā le i tūpao tina mata mai tai. Whai o tā ngā lava, whai le maso a le iei malo ka oko mai le piliki fo'i leo le lausa keke o le kama a. Ia, ai te nane fo'i ia ofu tino mōli. Ia, e kasi se malo sole, e makaukia. Ia ona o le whaanga solonga mai lava o mea na tutupu i lea taimi, ma lea taimi. Ia, whai se aulinga, te le lava, ia auli sa maua i nāso, ia ka ke fiu e ka fui popopo, whai malala. Ia, o le amatanga le nāna sa wai, le lalo langi i nāo na pō. Ia alu lava, ia o leo koe iai ngā auli, auli nai malo, o le ua mea mao. Ia o mātu fo i nā aso. Le ua o mai e ona pōne o le whaingofie. Ia, e ngā le sulua o le palaka i le. Ia alu la kua. Ia alu fo i le amatanga mai o nā auli, le ua iei e ngā pōngi. Ia e mawhai au ngā le lingi, iei le vai kukongo le auli. E mawhai au na o ko meki aia. Ia vaenga e whaapasisi mai e le auli aia le vai. Ina ia olongo fiema. Toi wha manifi ai ni maanumi ua ova le maanumi ma ua malo se lava. Ma tau tia le tele vavave fo'i o le ata mai nei ona po. O whaiva nana ma whi au ngā sa masa ni ai laso. Nei se ainga e le o iai nā tūlanga whapena i nā ona po. Ia o asongi, ia, e momoli a, e le whale tā lava, e auri mai fo ia inga, o ngā ua, maua ngofie mea, maua ngofie le tupe. Ia ai, o pio whaatua na i ei whi au ma whaiva sa malo losi e tino. Reisi le nā a fianga o tātou tangata i nei aso. O tātou a tangata o tangata e ngā lulue i whaiva malo losi. I whi au ma mafa. Sea nofo le tino e leise me whaia. Pita ile wo mai nei atunu. Ia wakele ai ngā whaakingo e mea ngā. Aua na o le sao whawhai. O atonu o leise le nā mafuanga ua vave po ia i e mai ma totu ngā o le tino. Ia ona wale o toi eise mea ngā iu i tei pe o le mena soifua mai e le tātua tunu i tei mo mawai. A tātou wa ai fo ilai tino o tātou whanau i nei ona pou. Ia pio koe whaalongo i tala o tātou tangata i ona pou mawai. Wha pio kangaka i lau wae o umi. Ia, o pio le umi pe a Talanoa i le maua lunga o le tangata, pio le umi le upu e tā ue sisifo. Ia a wha Talanoaina la ia tūlanga whapena i le atu sa i atu tuilam o le sao. I whapea mai kasi sao se kangaka. Kasi se sao. Ia. Na ole ese a upu. Ai a tātou manatu la e te mine. E peo kaku koe manatu ai tala i o te matawina fo ila o kālu i liu tō whanga o tua a fo. Ia. O na matawina ai lea ma whaalongo i tala. Sa umi sa o tangata i ona pou mawai e ova marka i ongo fuku kai fiku fuku e tate mori mawina la e sa o ia vaenga leanga e tasi se pona ivi o se vai ma se ponga ivi o se lima alma kwa i umi o ponga ivi a manatula i tupulanga fau i nei aso si ufa penga Tatele ma tau tele i tupulanga i New Zealand ma Amerika, Australia. I nei lai Amerika. Sorry.
e kua ia le kupu mai ala kamikiki le temi o luna pepe mea. Whaasolo mai le tasi le tausanga, lua le tausanga, e koluangi. O koe kiki kusa mara kamikiki kolu kausanga sole. Ele te tele o tangata foi. E whai o le tino puputa. Ia a ole umila. Ia, o tūlanga na e pi e masalo a tātou wa ai foi lai tā mafa pe o na iei nei ona po. E me se o li poti o loo. Ia manisi o ata. E uia inga masalo mia foi pe mo i nei ata o loo tu mai e umahangi nga fasi se moa o le mokwai au iwi au se moa. Ai kui a iai vai la au peki ang eare moa pe o le pau ka vale voi o umanga pa mu ele ea. O na tātou mafo faula. Pe le o le mea le wa afia i foi tupulanga i nei aso. O le te tele o tino fai o le pepeki pupuka. Ia, o le umi masasa o kangaka. E misteri o le mea le na. Ia ai pe e mafua na lalanga se manatu. Ia no fe ausa tele ina whaonga i ele malosi o tātou tangata i ona po mawai. Le ua o mai le swing o te le o le soifuanga i nei aso. Ia ua ngā o le sāu whaia, Fai'oa i taavale. O piki mai se ka ngā lava i se whale whapena. E se la le whale whaamama e lava ua parapalama uu. Ia se fo le whale whaamama mai eia. O futino e whaanga i lotu, o pelau e o suki. Sau te sa polu, ma le fina ngalo e pe ona leanga tele le climate change business. O lo tu iai i tātou e whonotoe lau wofo. Pierre Meredith i te tonu o le World Trade Organization. Ia. A tonu a ia se taimi langona e fo ia tamali o le atunuu le te leo le whaale tonu o lo lātou whaafoina ai pūlenga whai o le tātou tunu. Ai whaaftai mō whinangalo e pe ona whaalia. Ia, toi momole atu fwoi seisia tātou pese lea awalau tō whaafonga anga ia on tātou alo i role e tātou whaalinga whaapisnis. You can be sure
o tō whaafonga mai pēr le tau tua le si whonga o le tai whau. Ia ua mawhai lava o nao mātou tau tuaina lo tō paia ma lo tō mamalu I le aso ma le aso. Whaawau pēr se tau tua le ka le si o le si whonga o le tai whau e ala I lana wā lesi whaasara lau. Ia ona uanga le lei mai fo inisi o le atunu. Tama whanau le atunu ua Manuia fo ala tu tau mawhainga ma ua mawhai o na whaatuina ni pisinisi I vaenga te tasi o le nei a IULA I po nei fo atunu o Amerika. O lo iai la se tasi fo o tamali o le atunu ia le ftalenga ia tupai keli pula. Ia malana pisinisi le na ua whaingoaina o le IREP Samoa. O le pisinisi o lo o whaatinoina ai le lomina o ingoa ia ma design ese I lungo lava mi tiafu ia whapena fo I mapulou a tonu o tō tangtanga ia ne iata nā o lo o ma wantu I lungo screen o tau te vai o lo o mai moina mai aire tau tua le nei au nanga ia o le sunga nai atu pai keli pula ia ma ata nā o lava o lo whapena o na tau tua I fo I le alo le atinu ia po lea fo I tamale o le atinu ia I tu ainga skaili ese whanei o na pō. O nisi lava ainga e fia malama atili pe iai, ia pe fesilingia ai le tau, ia a fefeo le no fuanga o lo iai le kampani le na o le IREP Samoa. Ia wala wane talanga ia te pai keli pula I le numela o le telefoni 502-55 And it keeps right under her clean since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e tatonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale mamoe, supo mamoe, apa parusami. Ofu parusami, moa tunu masiu pipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino lo loto pa e Fai'oa matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market I tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o valu o lima. Telefoni 502-252 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima Afifi mau le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau whaifa pito I te tonu Bai ima sae pape o se pomu Mela mai loa o le tama Se whaala I te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa I Samoa. Kei mi o le ia maise arka male i o le matua a inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo kako nei atunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo I O le nā fōna tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lungo Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi e te lotu o manasan le au Rupert Junior Market, e tatonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa whai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pea e a Fai'oa matala atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le 5 lua whawhitu, tasi iwa, valu. El Rupios Junior Market. Awarane I ngalo, o le isi vaenga ua whaapopo o le tautua,
a le sunga ia rupio ma lona fletua ia fou. O le mesa maseni ai wana o le wikena a mata tu le aso le nei as Feva'ilia'i sto na e sa e whaavela ina ai ala tu tau mafa Samoa. E pita ila o le swinga fou le na ua iai ia e amata mai la so tofi o lona winga o ana nafi ia o le aso le as Feva'ilia'i tai ao le asto nai ma le aso sa whaapopo iai ma le aso mafua tūlanga na uo iai le malosi foi o le swinga o le tautua a le kampanile na o le Air Rupios Tuna Canceria Market ia le sunga ia Rupio ma le wharetua ia fou ia pe na au nai ma tautua i foi i o le atunu e ala i le whale o loa na so se o loa wha polensia la vai mawai tau mawha wha alu tātou atunu ia ele na o Samoa foi o loa auto wa atu i le company e anu anua i foi o tātou uso mai tonga ma fiti ia e la tau te anga ia tu e tūlanga lea. Ona o whaamalia ina o whina ngalo e le ngata o tau mawhale lei, fresha ia i tūlanga e whatawina ai ia ma le pau o le tau. Tūlanga nā o lo tuli tolu ruaina ai pea. Ia ele mamawa tu ma le nei foi whalua lesi. Ia a whai o iai ia mako kama ia o sunga ia lafo ma tā vita tau anu. Ia a whai o iai nā i le whale o loa. Ia awale afe mai umani whaatau o saoa i o rua maota awane i afe mai seisi nei langa e whaisi mau mai ua e whaafitai lava ia o tūlanga nā e pe o na iai le kampani ma le unanga le nā nisi fo i ano le atunu e pe o na lango mai ai o le whautuanga fo o na waiai fo i nisi o kampani pa i o lo tātou atunu e whai nei whaiangimo ia le nia mākou ke mātou tua tō mātou wha i le whaasalunga o ko business e ke au koe whio soe ia o le kūranga ana ngai wha i ai fui kako mea ka Samoa e koe urua e leisi Samoa a leo le ngata ele nā e te iau wha maa vai tutu mai a lai whausa sanga sa i ka lafu le wha maa oni i le tuunga na whai ia e la whaina o le tautua ia le kalesia o le siufonga le tai au fau ina ia Manuia maola le leia au tō pisinisi e pe on whatuina i nei atunu ia na o le lanu ana tātou Samoa e alua ia ke ia ua kao fiku kupe o le kao finga o le solfongua fonu ngale o sawa keli ia ke ia leo si mangu so nga koso le whaanguku te ia le ua uma ai le mavo faula ia pe kasi pe lua pe whaangi ngai masinga e le ikukongi o le lave ane nao tātou e sa o iare kalasi ko inga foi le e o kako mea inga lele ia o lokoa inga leanga si ia mio lele ia ioi o tūlanga nai fau tua atu foi a wale tanga iane o le wala au atu o le numela le telefoni al si ufonga le tai o fau ianga ke ia le ua whakakir ke le fongi ilalo ai alu kuku le sink e peia o na la mole o fōringa na e o mai e nei wha la mole mai le a meo ia ua le sapi ma Fai'oa makai ke leo le kungu ia i fōa a meo pio a meo ka mai mo o foi vāni o le whaafonga ngā le atu si ia meo le li mai e whawheloa i atu le Fai'oa i mai ma le whaatalofa mai ia tēnane fōa le mawhita mai o le tamaita ia Maria Fatima le vale ma lo lava le sopo ma lo le tau mawhai mai le tātou mawhitanga fo ili ne yaso ia se mai le whaafonga o le ua tea le 5 minutos fulmareiva ia mako fo se pese lea ia whai malie mai ai lau tā moenga o le ne yaso se mai le whaafonga Early in the morning she would gather all her island goods and pack them as she starts another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waihoe, sitting by the highway, selling her papaya
fanana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies, smiles and wipes her sweat up from her brow, continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Later in the evening, she would gather all her island goods, pack them as she ends another day. Carefree, she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing, now sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sing sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway. Whawhiawhianga mātangofie ka maiki o le loko Samsung. Ia, po o tama fo o le motu tele sa la whai. Ia le nā lae pale ai le suafa whanana Jerome Cray. Ia pe o na, ia pese i nā tuai fo i se isi pese tau ta ua fo i, ia e o vivi inga o nai matawhanga ma nai mātaanga i le motu le nā o Honolulu. Nā sa au tau whaafonga mai e o leo tūlai mali tātou teimi luas fulu mali tolu minute te ai nili tūlai lima. O si whaasilsilanga lea ua pau i le teimi o tātou whaasalalonga whaapisinisi. O le aso mua mua o le masina o Oketopa. O lona winga toe lua mani nā i aso, toe lua vai aso. Ia ona tō ai tau nuu mai lea i lau ele o LA, California, Amerika nei. Ia le container, le uluai container mai le company le nā o le au whaiwhaatoanga o tā ua o le Aga'ifanua Society. Ia le lātou container talo, fresh talo mai lo tātou tunuu i lau ele matua maota o le motu tele i se la whai ele mai lopo whea nuu ia le society lea o la lātou luai container le nā o talo lo tātou tunuu. Ia le nā ua iai le wha moe o le tō ai tau nuu mai i lau ele o California nei po LA ia i le aso mua o ke topa o le tau o le tangatalo lo ta ua mai ai fitus funa ma le lima tā la i le tangatalo o nisi la au ili ilinga o lea wha moe e pei o pauna ia ma le itu a i ngā talo le anga kele ko i ngā kalo i wai il tātua tunu wa ova ma le tolu sifua i ngā tolu se furu itu a i ngā talo ese o lo il tātua tunu i nei vai tau ia a o tūranga nā le lau wha alau i loa atua i le nei taimi ia a wha pēla o tau fau sau pēsi nisi fo i po ani tūranga i mana o mia ai ni talo frelesi lava mai lo tātua tunu wha sota i mai ia lo tātou whalewale sinei i le numero le telefoni 502
lima valu valu iwa o valu lima, lima ono lua, lima valu valu, iwa o valu lima. Whaafso tai mai le tātou whāle walesi o le siu whanga o le tai a whau ia mō lea vaenga pe a whai o tau sā ilia ni au talo whelesi mai lo tātou tunu talo le a le nai whai whaatoanga a lo tātou tunu i le motele sa la whai le nāla o tā ua o le Savai Farmers Society o lea o le a taunu mai le lātou lua i container ia mō le fia whaatawina fo i o tātou tangata i LA nei po California i saute. Ia a whaafso tai mai le tātou wharewalesi nei ia mō nisi whaamtalanga ia fesili mō tuila epa sua whaaftai sua i le telefoni le nā 502 5valu iwa o valu lima. Contain talo, felesi talo, mai lo tātou o tunuu ia mai nai o tātou uso le nā malalatou whaala tonga mai Savai sa la whai ua tā ua o le Savai Farmers Society. Ia. Ua tele tu ai ngā talo o i nei. O le isia vaenga e momo pēr tātou le tātou talo niwe. Le whaanu lawe. Ia pēia o laua me ia tu i whiti. O pingi auron ngā sa ia kākou ia so ia laua tū maua ia whiti. Le whaanu lawe la. O tātou tangata e piwa a vea lo tātou momo ma le tātou masani i le a ano ma le namu le lei o le talo lea. Ia ma mea ua tātou le manatu ai fo i le isi tūlanga. Leanga o le e ta oto Faatasi lo le pusa talo ni wele sa i fiti ma le talo a tātou i Samoa i le taimile nei. E palai fo ai talo Samoa ai ua le ai fo inkalo mai fiki. O lona winga, o le whaamatalanga. E mua piki o tātou tangata le talo fiti. Ai whaatuatua na ina i talo mai o le tātou atunu. E monia o le flavor, o lo tuli loa e tangata. A o le i tūtā ua o lo le au i aile manatu i le taimile nei. O le lango mo tātou tangata, ma le tamau a inga o tātou tangata i le nei vai taimi. A whapea voi la tātou tele fia atu ina ua ta oto mai ia whaamatalanga foi o le tātou malo ma ona upwhai i le whelafo inga o le lango ma le lango i mea e tātou te maua ma whaalongo atu i nei. Ia se i mawhau foi la tātou pe tātou te whape i. A wā a whai o laita lia e o tātou tangata le tupe o lo whai le campaign. E pe ila on tātou maua o le whaatau le pālota. Tātou mawhau le aise a. O le ana ua lai ala ina tali al se leni lea. O le tali iai le melena. Ona o le mativa. Ua tau le teleni ala ngā oa e tawhia tuai le oa i o tātou tangata. Ona o le ala e lau mai. Saurua palai ingei. Ai le eise koe fo i Samoa. O le winga o le whaamtalanga le toi fo i Samoa le talo le ua palai nei. O le mele e peia o le whaasalonga le whai i TV al tātou tunu o le isi vai taimi. Whangu mā o tau, tupe mā mātou. O le whesuia inga ngā o le whaatawa inga nā o loa. Tupe mā Savai, talo mā tātou. Toa le le moa, ia, luas fulu pe tolus fulu minute ane, ia le kua whale. O whewa inga nā, o le mea. Ia le whape la mua mai i le talo a fiti, na watu leo tātou. O roka whaangoa ka lako se whale o loa. E pei o lata mā tau le nā i le piki a tātou tangata ma le whainga o lato whaatau. E mua o inka o karofiki. Ala kau kala me o kang Samoa. E monia e mānei e le tau mawha. Ona ua māsani a tātou o le tātou ale nā talo mai ana mua ina o soifua mai. O le whalawe lawe la. Ua leo toi mea a tātou. O la ua ese la kungu ulae. A tātou mawhau foi la. Pe ai se ana mawhau ai no i fiti le tātou talo. Ia ui ai na ile i matua i longa na
na fuli ane le malo e fai se research le mele na pe fa pe I o atonu o se avenga le na e taun tatou fa upua fa pe ua matua I fa tamala ia ka ko fainga malo mo le office fa ko anga e ka penga le mele nga pe fa fena ave na mo e fiti tatou talo ia onga ngofo ia le makau make fa pe o ka maiki a onga ia la fua na ai le ai ni fa mauninga o na mea pia me e kupu mai ka minga a fule la mai ka fa leanga isi ia na fa ia le o upu tau fa leanga fa pena ai le o ia nya la to fa monga wa ana ia ni fa monga fa mauni ai le men wa ka nga ave fa msingonga me ia yo na fa pe foi le ia fa leanga mai foi le o le ea e na mo wa e tatou le lenga mo ki a ko e kalungi wema o mo meo tua inga tau mate tua inga le fa vaea le ala wa maua fo ila fa ftai ala tu tom finga le ole le kalo ai or fa la vela na antau nu mai la talo na u tato uso mo tato tangata mai Samoa ai piki lo la le finga fa kaua al Samoa ini le ala ka ko ke e aku le me yo ole parpala o le finga campaign mala ia e te tau fo na ma fa tato pe ai saua sanga para pala i pe ele ko anga fa mama o le sile awala esa saule talo pala inei pala I fale uloa ai le se kupe fa fo I mo tatou tangata ia na lai loa ele fa to aina o le lau ele nga ngau le vao e fa to anga ai sa ngile la ko kinga le se kali le lei mo se fua Manuia e alua I luma fa mo o le tulanga lana ka ku kanga kai e kukusa ia le sau I fafo le kalong iwe ia mo le sau I fafo le kalong Samoa ia tulou le fafo anga o le alofia upo ona le tau fai fa marmala male ia ku ia ka komenti ia ai tau tuana le u fa lawilo atu o le ulua I container mai le fa la tonga na o fai fa to anga si o tato mo tele sala fai e to ai tau nu I lau ele o LA nei ele a Samoa o le masina o le a so o nei o ke topa ia mfa so ta email tato Fai'oa ia ono I matou le o le angafa ia mo le fa fo ina o le fa mo ia va tu foi stato pesele ia I ko vai ka ko nga kaloringi e fifi Faatasi la usunga la uma asuama oi la utakosi si le mandomi la utifai moana la utaimana fili otama Urusavai maapolima aualeai se funga la te tauina talua I lou faavalea I la upenina susuru mai motu tuila sawie oe la mana mea si itau mai ia o iai ea se isi au hani o ita lava ua tasi tila ele lani tama fau
o le pule fa'asu o mea uma ia malutia i lona lofa lo ta'uola fa'apea fo'i ma le tele o fa'a o susunga Sanina di ave avi Faatasi mutu le ipei moa le pea ma le isumu le tumi le moa a osiona afa Maya Sautala Tumu Olo ufatu Umanatu Vai Maya O Souta Ofi Ete Alofa Muni Manatua Tatou si opoleoti Sauia oe la mana mea se itau mai ea o iai ea se isi au hani o ita lava watasi la ilang tama fauma o io le pule fa'asu o mea uma ia malutia i lona lofa lo ta'uola ia fu'i tele o fa'a o susuna Ia o le siufonga mātango whiere nā o le sunga ia Feva'ilia'i pati Feva'ilia'i e pe ona ia toi usui nātu ia le nā fwoi whawhiawhianga lau i loa ma le siu longo le lei ia e pe ona ngā pātia i fwoi ia le whionga ia savea ala pati ma le whatua ia malia ia le nā lana toi usui nātu le sunga ia pati Feva'ilia'i tula mai tātou taimi ua toi lua se fulu mani tasi minute ona tānea o le tula e ono e whawhiloa im whatalo whātu le whatasi mai o tofine ia le wharetua ia papalo loa Mary Collins tālo whalawasi malo soi fua Manuia ia ua loa fo i masalo pena ngase le vai aso uma vai ai whaftai le tua ua maua mo fo i mawhaavanoa mai teimi tāua ia wala fo i le tāpua i mai Fai'oa o le siu whongo le tai fo man Polokalame e pe on masani ai e pe fo ona o matu tautua atua i le ne yaso e whaftai tele lava i le pai o le Aganuu e tanane fo i o i lātou o lo o Tatala mai pea o lātou whinangalo e whaasoa mai manatu ia pe o songa ia saute sa polu ia ma le tamaita ia vai uo le tui manu atu moe ale talo falaba malo
whaftai mō le whaasoa mai o tō whenangalo. Whawhelo e atu whatasmai o le sunga a se uli peti lio. Malo lava le soifua Manuia. Le fo ilawa e whelo i mai. Ia. E o whalo whaatu fo i mwha Manuia i tūlanga e peo na e alo i ai le nei vaenga o le aso. Mafta mai se uso lea. Ia lea fionga ia vai a wili pa o sa luta alo whalava. Malo le soifua Manuia brada. Ia whaftai tele lava i le Whaanoaina mai fo i o taimi ta ua. Mafuta mai ai le Polokalame le siufonga le tai fau. Le ufa pe mai al finangalo fo o le uso kalo a kākou ngā ua wha ingo polo voli, polo kapi, polo soka. Ioi. E mo i le lei. Ia. E ofo lawa fo i le mafuanga o le wha ingo ina o tātou o fua o wha ele leanga le au whai wha toanga i ingoa. Peila ona wha pēr mai, ona o le la poto ma le peti le lei o le talo, o ma fua ona wha ingoa le polo vori. Ui ka fiorai. E moni ai, e sao fo i seisi tū. Ai ona mua ngana le tātou tunu, e sao ai le au. E le angai, a tonu ai pe le i loto le filinga o le manatu. E fua e le taunguti ngā maranga patia. Ia, e le ngata o le whaamamaina o le lau ele, o le tutoina, ia, ma le toi whaamama, se ia o lava e na fua mai. Ia, e le whaingofie, wa o isi a fioanga ma lantu taloloa. Ia, e fitu masina, e ono a makakua e le ono, fitu masina, valu masina ua, e le se taimila i titi. Ai a peki la e whai mo le polovoti. Ia. E pea o ona e pule a lātou i mea o lātou ngā lulu e ai ai la e le Setu lo loto o le whelafua inga foi o manatu ma ia ngā mongi ai a leo le wa ai mamau atua nisi foi tupulanga fau o lātou muri tai i le tātou wha Samoa. Ia ele manatu le nā o nā foi tangata e whapea o lo tātou tunu o le atunu e masani ngā luenga ma mafa e pe o le whaatoina o le vao o ngā lue ina o le loto i whale o le ainga i le tautua ia ma ngā luenga o le ngātai whale e pe fōringa maila e whale o ato toa ni tangata o le tātou tunu o le nātua whaiva o le mafofau e la langa ai a mata upu o le lei ia e o fo ila i mata upu i o le faa ingoa ina o ni me tutongo mai ma tutupu mai lau ile ele o le tātou tunu e fua i le malosi o le ola o le tautinga mananga patia o le au whaifatoanga ai se i mai le talo ua makua i le lei o na whatinoina i le ma e fo i mananga lue wha maoni o ai wha ingoa le porovori o ngai whai mai e peki pe o le porovori ia e pule askaf ngei mea la o loo la tu whafoina ia ai o le tutaua o le fo i la ato e o mai se isi container talo mai lo tātua tunu o le mea tili ona tāua o loo i lalo mea ia o le lango i o tātou tangata. Ia, o tūranga nā e pe ona ia i le nei taimi. Ai, toi Fai'oa ma whaatalofa tua i le paia o lo tātou tunu. Ia, le ngata o i lātou o lo i lunga o le Facebook Live. Ia, o nisi foi o lo mai moa ma whaafonga mai le YouTube. Ia, te nane foi o le ala mai le satellite ma le app o o whaongaina e le nei au nanga si whongo le tai o fau ia wala fo le tautuaina o lo tātou atunu u Samoa. Tala fau mai le tātou atunu e pe o nanga rueina e le fionga ta wā lalo vi ta fua ia o le aso i nei ma le tātou peselea ia pe a mai al peselea. Si mare whafong.
Whatalo whatu I le au lia ai o si ui o tiu te mga aluenga whai, o le nei vai aso. Whawhelo I atu I le pa ia ma le loa si o tātou atuno u Samoa, o ma whai o le whaafonga mai, I le sifufonga o le le tio o le tai au fau. Malo le tau atai, malo fo I le onosai, malo le whaatoa, whawhelo I atu fo I le pūlenga o le tātou le tio, ia lo mai o le nisi nei o whaapoponga o tātou tala mai Samoa. E tumu atu o tātou tala o le tai aon le ilana whaataunuina ai, se sauninga pupu, e alo I ai nisi o sui, o le matanga aluenga o leo leo was itia la tautu langa, o au nanga, ranks, o le matanga aluenga. O le susunga I le li itai superintendent, ia longo tinoa o pa au Filipo, ua si itia nei I le tūlanga o le sui komisina, deputy commissioner, ua to luai nei ma le uluai tamaitai, sa to fia I le nei to finga, le fionga papalei, Mona Lisa gatia I keti. O komisina lango po assistant commissioners e to lua, ua to fia I aimuli angatele Lorraine Lees, ma le susunga I le lei ataua, Samuelu afamasanga, o nei to finga uma sa pasia ma wha Manuia, ele kapineta, ma o le Suasua malosi, I tiu te whai ele matanga aluenga, ai mai se lava o le o tu Faatasi, ma le matanga aluenga o whalipui I ta whai ngata. Na maua le Aga'ifanua e sau no ai, ma whaalia se whina ngalo, o le susunga I le sui komisina fau. Ia, oi malau tite le tūlanga taimi nei I le Aga'ifanua fo I le tōwhina fau wai. O le tau whaile si tia ati, le whale lei o le waunanga le tanga luna, I le ngata I nei taulanga. Ia, me se hoi ia nuku mafia ame tua. O le si hoi me o lo tite le tūlanga I whale lei ati, le ngā lua Faatasi mai si tanga luna ko le malo ia, me se hoi ia tanga luna o lo whapeona. So ni mai so tau au fo I ngā luna tanga luna te beila o non-government organizations. Ia vanga I whatau o le victim support. Ia whale ati le o nanga mo so tanga fo ia wale. Tuina tole o nanga le tuare maro le tu. A fionga au apa au longo I tino Filipo, o le sui komisina fou, o le matanga aluenga o leo. O le a onga puna o matata ese ale kalesia, me tutisi I Fai'oa, o le so na wala ulina umai matua, ma so se tangata lava e mole mawina, aluenga whaatino o matata ese, o alo ma whanau o lo au tauina, I le nei kolisi I Fai'oa. O ngā luenga o me tau lima o le whaalau iloa ai, o to mai maanga waa o lo au oina, I le a onga o le puna oa, na sau noa ai le fionga I le li pule, o le nei kolisi, a mai le a onga tamaiti, o le tausanga sifulu lua ma le sifulu tolu, wale au la tau mata e whaawa wai a onga universite, ai o lo iai le Aga'ifanua lo na lua, na mafu ai na whaatuina le nei lau mua, e whaawa wai a onga, e so se matata, e fia iai le tamatiti. A whai, e songa, ma maua le tusi pasi o se matata, e toe mawhai lava, o no o le universite, e whaawa wai le matata, I lo na tūlanga mawalunga. O le lawalunga o le nei whaamoe I ave e sea le manatu o nisi o le whanau, whapea I fo I male atunu, o mata upu tau matata ese, e mawalalo. No le fionga I le li pule, a avea le tama ma le teine, o le matua whaiva o le whaatu whanganga, o to mai maanga waa ese I tāleni, o loa o ina o le autu le na, o le nei kolisi o le puna oa, e se furu lua matata o loa au tauina, e au fiai le insini afi o tāwale, o le soo ua mea po le welo, whakamuta ma le whau mea whale, tusiata ngā se senga o tau mafa, palama, whaimoli, a onga wha computer, sui, ma le Polokalame fōu le a onga le whato a ato le tausanga ua whaatuina, o le whai pusa aisa ma le whai ea malulu. O le sini au tu o le nei a onga, aua ne I ngata, le ola o au ino alo ma whanau o le atunu, pe ama ai a le wasenga sifuru lua ma le sifuru tolu. Na whaafitai fo I le li pule, le lango sua a mātua, o le e kale sia whaapea I fo I ma company ese, o lo lato whaipaanga wa lava le anga I luma, o le kolisi o puna o matata ese, I lona no foanga tu mau I Fai'oa. Talo mai le tolu vai aso o tuanai, o tā fia malanga ina mai au kilani, o le so I le awa uli le fato Ataunu mai Aga'ifanua, le whainga malanga lona se fulu ale e New Zealand, a wina mai ai tātou tangata, mai New Zealand o lo Polokalame. E la talata, I le toa tolu se lau I la tau sa ngā lulu e whaweiteini New Zealand, na malanga mai le nei whainga malanga. Na mai a whaatino siaki maasani ele metanga luenga,
O le soifua malōlōina le malavalele i faleolo mo le saoga lemu o le pasese ona ngai sa'o atu lo lea o le pasese ina o fuanga ua tapenaina e le komiti mo le fa'anofo esea lea i le sefulu fao aso. O le toe adia'i mai o le pesi o le fa'ama'i te tonu o Aukilani na mafu ai o le toe tolopō nei fe malanga inga e tolu vai aso ua tuana'i. E o mai lai le so i le temi nei ua faitauina le o atu i le afe valu se lau ma le iva i la tou ua afia i te tonu o New Zealand. 25 i la tou ua maliliu ma le to'ofa o lo'o tingāina. Peitai o le so na lipotia mai ai lele ai lea o se ngase fou i le isi 25 i tu la ua tuana'i. O lo'o mata i tu pe la i le komiti o whaalawelawe whaafuase'i ma le matanga luenga o le soifua malōlōina i la tou uma o le pasese sa malanga mai Aukilani. A wale sia ke ina masani le yaso taitasi. Ma whaatino ai suenga whaafo mai mo le pui lava o le wha mai o le COVID-19 ma le iwa. O le asuluis fun malvalu o le masina nei o le atau nuu mai Aga'ifanua le ulua i whainga malanga mai au se talia. O nisi utala o se Polokalame ua whaingoinga o le nou moa po o le taofi nei loa ia po le tuu loa. O ni upu ia ua avea ma whaatumutumunga o se whaau whaalawi loa i se Polokalame ua tutu Faatasi ai malo le taupulenga ma o loo au fia ai ma Samoa. Nei lava Polokalame o le tau fia lea o sau wanga i tutonu a inga o loo a fia ai tina ma whanau teine. Ua whaasoa i lunga upenga te whailangi malo ese o le taupulenga i le una ia lava o le puipuia lea ma le wheau e tafi ese ai nei winga matanga i tutonu a inga. O le tamaitai a le ilua lino o ia o se Samoa lea sa afia lona soifua i le iwa o na tausanga i sa wanga matanga i tutonu o na ainga na te le mawhai o na ia toe fia manatua. Ua lua sifurtasi nei o na tausanga ma ua ia wha ailoa ua avea lava le nofuanga o le tau manga mo e puapua ngatia i tuana i mato ma ona ainga moni. O le lua paule nei o le sui o Samoa na wha Manuia ina i le whailonga tāu loa o le malo o le taupulenga na awai atuai i lone tona o le ri Perenise le susunga ia Harry nei e tau o ina le nei whailonga whapitoa o lo tele lava le nei tamaitai e whaasoa i la tau uma o loo a fia i nei whaafita uli e le ngata i Samoa nei ai whaapea i foi ma le lalo langi atoa. Le masina atoa la le nei o lo whaatautai ai nei Polokalame a malo o le taupulenga. O nisi utala o le unuola ma le whaatuputupu la ia o tangata lotu o le ekalesia o le God of Prophecy i le fioanga o sinamonga o le mafuanga tonu lea o le toe whausia ma whaatele inai le maota tāpuai. O se whaaringa lea a le whawhenga ingo le nei ekalesia. E silia i le fiselau fitus fulu ma le awheta la le tawa o whaio le nei ngā luenga ma e silia ma le sifulu lua a inga lotu o lolo lotu i le nei ekalesia. Whaalia le whawhenga inga e le o le vaai i le matangofia ma le au le lei o le maota tāpuai fou a o lātou e whao ngā ina le maota tāpuai i e tele ni nganga fou mo le atua malana ngā luenga. Whaalia fo i le sunga i le whawhenga inga o lana Polokalame o lo ave e lana wha mua o le whaafai le ina lea o tūpulanga talavou ia māla malama i le tusipa ia. O nisi o tātou tala o le awhiawhia taea o le whaatino inai le sa ilia lea o se fitu o Samoa po le whaino e sa ili ai si tangata pese lauiloa e tutonu le tunu. Ia po le Star Search fo e tele na lauiloa ai. O le nei tau vanga o lo langlangu suai le company telefoni o le TT Sound. Whapea e fo i ma le company supermarketi a mau. A o lo umawhai o na tu Faatasia e le company televisia Samoa le TV1 ma le leti o le valu iwa tesi ma le tasi FM. Ua silia nei ma le sefulu vai aso talu ona whaia le nei tau vanga ma na amata mai lava i auditions i le motu tele i sala whai whapea e fo i maupolu. O na whidiwhidia mai ei lea o i la tau e to lua sefulu mono tupu ma to toe mai ei loa e na o le to lima lea i le lua vai aso ua tuanai lea la o le asa i lia i loa po ai o le asola ma le whetua o Samoa i le nei tau sanga lua afe lua sefulu. O whamasino le nei tau vanga o i la tau fo i o lo o iei le anga vaa e whaipese i tutono le atunu o lo taita ia e le fionga tanu vasa whamanatu Solomona o le sunga ia sau se monutafa whapea e fo i mawai ngafa o se alo whaasino i le tina ia whau le ngongo ma le susunga i le rifo mai o iopu tani elu. O le nei wha moe le TV tasi o le awhatau nuina lea i le whaletani malo o le tau mesina i mo taa. O le awhatu ai loa i foi le aulo le afi i le po. O
La fai o te fo i mo tātou tala, Manuia tele lava le tapo inga si o tātou o tunu o Samoa, Manuia foi le alo atu i le fai ungo le vai aso, whaasoi foi ia, ma ia Manuia. Tono le nā ua longo maua mai i lau tau whaafonga anga Samoa, ia tātou tala fau foi e pei o na whafonga ina mai le whionga i antau wāna lo vita fua, ia wā foi ia lau tau sila fia, ia i mea o lo tutupu i lo tātou o tunu o le neiva i tau. Ia whai o whaafonga mai pēr, ia le uso le whionga i antau wā, ia o le leo lava o sui foina e vea ma sui o le sao whainga le siu whonga o le tai o whau, ia matua il wha malo ma le whaaftai, ia ono whaiwa fwoi sa ngapatia i le neiva i aso atoa ua wha i unei, tu sai fo o fa wa wina pe o tatu o nanga wa tatu o tunu e langa lele o le tua wa so i fu ele ngata o le tino i ne ya malosi wa faiva o to tua i le tunu o male kalisia ia a o le so i fu fa le nganga fo i na ia lele pe o no tatu bevi i mata po ai lo tatu o tua i temi uma o le so i fu nga lele tua i le weekend te nane fo te pena ina o le fa mo mo wa le sa ta ya o i lo to i tulangi alo le fatu le tiu te fo i al siu fonga le tai o fo i le neia fiafi lau fionga paftai. Fa'afeloa atu le Faatasi mai o le uso ia atoa sa mania malo lava le soifua Manuia para ia atonu o lo o pisi ia ai o taimi ia mole atoa le anganga fa'aftai ono ua manoa tātou mafutai fo i le tautua fa'auau o le siu fonga o le tai o fo fa'aftai tele a sau te tusai fo i o finangalo e pe ona fa'alia pea ia lava pea le ono sai ono tūlanga foi e pe ona iai vai tau ua mamai i le au unanga li malu o le tātou malo ia tono lo oso pea le la ia ma wha ton flau ia i whaiva o na i uso foi ma au ona o lo ngā lulue a wāre file mua o le tātou tino mamai foi tā atu se pese ia a wā foi fuanga o le loto fia ia ma le toi fafatua i o nisi manatu e ala i vi inga ma pesenga o le auto whaafonga mai e usi mai whaafonga. Sorry. Malemo
O lo tō whaafonga mai pēr I whaawhiwhianga au whai pesa soi whiwhiloi. Ia e pe o no tō whaafonga mai ai. Ia I nai whatunga tuai nā ua mwhai o na tō tū whaatasia. E le fo I au whai pese. Ia au alam fo I le wha nofo ngofi e ina o whina ngalo. A o iai pēr I tiu te mawhaiva o le nei aso. A tonu ua malia le whaafonga anga. Ia pe e fo ina inisi tala e whaafonga mai loutou pa ia pi e whaale o longo le lei pe ia fo ina I vaenga e le o nofo le lei e le fina ngalo e tu sai ma e pe la ona mau atu I se tasi fo I o le poti mai lo tātua tunu e pe ona te pena e la fionga ia taua ia o le tūlanga o lo iai ia fuafuanga fo e te tai o lo tātua tunu o le nei mai tau ina ua whaamawai ei le fionga le sa whaapito o le sa vea ma sui pā le mia ia po le minsta fo e o se tasi fo e o matanga luenga o lo tātua tunu ia o le nāla ua le o toi pōmare e le silofia e le atunu e le ngata o lo tātua tunu I Samoa ia a o vaenga ese o le lalolangi o lo a Fai'oa ma papa awai o tātua tangata I le tūlanga le nā ua I ai fo I le finangalo fo o le tae o le atunu o le alua ia whapea ia masina o lo tutoe o le nipaia inga o le a le mwhai o na toi tofia se tūlai mai I tofi maurunga ia o le pāle mene po le maota fau a whono o lo tātua tunu. Tofi e iei le tofi o le sui panemia ia ma le minista. E pe fōringa mai la o le ave umai le fionga le panemia ia tūlanga ia. E le ngata o lona tofi wha panemia o le a le aise isi e sui ia o le a fia foi I lalo lana tainga ma le vainga I le nei taimi ia le minista e pe le matanga wenga lea e pe ona tūlai mai e le fionga ia fia mea vea mō lātou minista e le taimi utua nai a le I whamawai. Ia ese a le whaitau fo I manatu e tāo fi ese fo I le atunu. Ia e le lei a lo tātou whaali pēr o le whinangalo o le tangata ia, a whai a ise whaali so na whinangalo I le vaenga. Ia o le nei au nanga I le noa mauina ma tāo fia ni vaenga fia sāu noa iai. Fia mai aso whinangalo ia, omi mai le komeni, ia mo I lātou tau mamau ma lo tātou a ainei o Long Beach, ia po e foi o lo a fion papa au New Zealand ma Australia po le tātou atunu foi. Whahari ma I whinangalo, ia, I le vaenga e pe ona longo maua I lautou whaafonga, ia, e lo toi po ia I se lilo I le whinangalo o le tātou taitai, ia, e tusai o ia vaenga. O le mai pea o le whinangalo mawhatia o le sunga ia saute sa polu e tusai foi o popo ngana ia I le nama I tau, I le sionalo ia ona o tūlanga o ngā luenga whatinoina o ngā luenga I o te sau foi I le nei atunu o te tilo atu I le ai e whio roro foi le malo vale o leo o Samoa le malo vale o leo I ngai pe a o a inga whakingo e kamba ia mea a o lona e se senga la leanga e a malo vale lale leo Amerika e malo vale ai lungo laina o tūlafono ma mea ua uma na ta pena iai a oa oina ia ma whea ngai I ma la tu training isi le aso ma le aso ia ai o kako kamala I Samoa e le ngata o le malo vale foi lea e le kuale whikau ia ma le lainga o polo inga o tiute ma au nanga o lo whatino ia e sa awai la nisi ma fine nana ma whetauwi mai ia malo vale ka mai inge malo ai lungo le lenga malo vale al kako kamana I Samoa malo sau whakase mo le whee
Ia, o ka aka e le ngā mea wai, e tatele o wa ai a o aisi se leo I nei. Ia, o kako kamara ia, a whia kunana kua awarei kua I ngā e. Ia mare api fo I la leo o se iane. Ia, mongo kuro e le Afrika. Ia, e sa o ai la le, maa fine le nā malana talan. Malo vale kama leo I nei malo vale ai lungo le lenga au nanga matiute. Malo vale a leo a Samoa. Malo vale whakase mo le whee. Ia leo tūlai mai tātou te me sulman tasi minu te aineli tūlai ono tātou vai sisia tātou pese lea ia si kako mawhawhawa ki rei pēre maro leo kako a kungupo whape ia Ainga o me masani au tātou e iwa te mi whainga tā o soifuanga a le whama pese nei au lofa tuai mo utou Yesu e tau tai mai lova a I pe ua la langa o le moana o ita nei ua leilo atu maunga Talo Fai'oa se le nei folaunga Yesu le tau tai le lei Ule le vasa nei Wa Fai'oa le ngangana Ina waulu tia I puava Le malanga nei I Manuia Tatala Fai'oa toa I liu o va Le ilo maleanga va o le tangata Oia ole nei Sengi alo
Tūle mai tātou taimi le nei vaenga o le whaawawina o le tautua le siufonga le tai o fau mo lo tō pai Samoa o lea ua se furu ma le 7 minute te aine le tūlai ono. Tā ua ia o ia fwoi vaenga o au nanga i so se ala lava. E le ngata o le tautaltala, o le pese, ia, manisi la fwoi vaenga e whaali ai le soifo au na e pe o na a o ina mai o lo tātou keriso manu malo. Whamole mole a aiti sei o lo i eina i whinangarone na e whawhelo e atu i le Faatasi mai o le tātou sui o lo i Samoa ia lau e fionga ta tau atafua aftai lava i lau fitaringa su e mo le whaatonu sunga la wao o Manuianga i toe liu wala lupe le nai tu Manuia te o lo whenga iai leo tele atu i vaitele i Samoa nei le tātou le tio alo le whātu ma nei e le musika e le whaasavidivili lalo le niwi mulinu au i ka fiolai io e o i nāenga lo i ti ngā ole mai ai lea songa fua mantua foi e pe o mai lo lea sofa leile i le whenga iei mga ruenga pe o lea so le tupu lea so lea ia ai tuala i lea sto nai ia o lea soale na a leo mulinu ia o i nai luma fale o tau i vai ala a taua ia o le mesili le nai wa ese fo ia fasinonga le tua i no fuanga le nei vai tau ai whaftai mo ngā luenga o le nei vai aso e mese fo o le fonga i no tala o le tātua tunu o le nei aso e pe on whenga iai Manuia le weekend uso whaftai whawhelo e atu le Faatasi mai o tō whene leo Helen na ulunga ono mafuta mai i le nā fo istete Washington i le Ayo Seattle tā lo whalama Helen Manuia fuafuanga o lo whenga i le weekend e fo le manatu o lo Manuia o lua mastoi ina ia alo lo whatele atu o le whinangalo tala Bailey o lo whape mai ele mai lama i se taitai o se malo na pule to tasi na o ia se whainga malo. E te tau lawana iai le whaautanga lo loto e to sa 86 sui e whaawawina le sui taitai. Pe lava o nei atunu tātou te iai e iai lava o lātou sui taitai. Ma le whaalo lava. Malo, whaaftai o le whinangalo saute. O lo whaapea mai o anga nā whaakominisi o le tasi o le tangata e taitaina ia se whainga malo. Ia atonu o le whinangalo leo sunga ia saute. O le a te tai tātou ina ia kai kasi whaapea ia le taitainga se ia o i le isi paia inga. Ia atonu e o atua ia iua. O ku mau fo i lea mea. Ia. Ai whaaftai tala mo le whinangalo ia Faatasi e manalangolang mai o saute. Pese mo le manao, le tau a mata atua tātou Polokalame ai o mai pese mo le manao, pese sami a toa, a wālama whainga pālo tā Samoa, ngā lua, Manuia le lua au aunanga, ia, wale lei, o le a whapenao na whai. Ia o, e pia e ona, a matu fo se tau mawhai e au ili le poti mai o tātou tala mai lo tātou tunu maane le whita whaafonga Samoa ia tēnā ne fo o le whinangalo o le whatua ia tala. E pe o manatu nā ua āninga fo i le saunuanga ia maua i lunga fo i o whasalaunga nisi o ala leo whinangalo le tātou taitai ia ona e mai ana mau e pe fōringa mai e tū lei whaamalosi mai elon whinangalo ona whaapea o le a koe kele ai ngisi ka ngā mea nisi ta ngā lama ia o upu ian whaanga pe a whai e toi whilwhilia nisi i le nei taimi ia
Tatou whaawinga ina la ma whaalau tele ina ia le vaenga leo le tanga lava ia po o kanga mea e pe ona masani ai le ngangana. Ia, o le winga o le tanga mea ma le tanga lava ongi mea whale tonu e le ngata o le palapala ai o te tauona ave e whaamama ma whaamanongi le lei. O lona winga la. A toa i seisi tu o le tupe i le finangalo lea. O longa winga a koe kofia kongeila ia seisi e vea le tūlanga lea. O lona winga o le a whaapopo ai la ngisi mangisi palapala. Ai a fesili fo i la. O fe mai ele ma le palapala lea. Ia. A mai ese finangalo. Tatou te tofu tali uma i tūlanga lea e fua i le whaafonga ma le silafia o mea o loo manunu ai nei le to au ofi e tusai o upawhai o le tatou atunu i lana whainga malo. A whaile fesili ai se a ua whaatusa ai le toe tō fia ina o se avea le tofile o le sui pale mia o se kanga mea po se kanga lavalapa. Ia o winga nā o mea. Kanga mea, ongi mea parapala. E ave ta tāwha a mama. Ave ese le manongi le nai ai. Vāne le whaafonga anga Samoa. A lea la upe u whaatusa i ai. Ia saunuanga le tātou tai. O le ale koe whaia, le ale koe e mariki, le ale toi whaia ni tofi whaapea ma le tele o tanga mea ma. Ia. Ma le manatula na e leo toi umi ia ni masina o loo tutoi ia on fata apele o le paia inga le nei ai alo le whainga pānota i le lua whelua sifuru maretasi ia ai pe on wha alia le whinangalo o le whatua ia tala peili ia e te tau au na iei seisi e sui e pei fo i o le tele o nisi o whainga malo Fatem karasi le nei lalulangi. Ia. Setu sa polo e fiu e tau mawhai e whakaminisi sa moa e le eise sao i le tupu tui Manua whanoti. Ia, malo. O le tātou tau whai te taloa. Ina ia toani ni peau la aune i nei la langa ni peau vale i le tainga ma le whaafoina o le tātou atunu ama tātou le nei taimi se i o tātou tō ai tau nuu i se whaasinonga o le a whaasinoina ai e le atua Samoa ia pe ama e arwhainga pālota i le tausanga o fau mai ia ai o le whaafifianga le nei a Sami atoa ia o lea la e mo le mana o mai e tumata e rosa ia e na ia whapena ino on whainga pālota Samoa na lua e le ngata o Samoa tuto tasi a perilo o le ta sanga e lua whelua sifuru maritasi ia a o le whainga pālota fo i Amerika Samoa ia Novema o lo ori mai le lua sifuru isi mai wafonga Se Manuia o ainga Aga'ifanua o apulima o manono savai maupolu se le soifua ua mau i le tau mawhainga mai o le mau le tui tonga le ana wala au mali e toa malo tau o le a o walu o te le toe sau i so ufia tau o le tala ia vaia o tala ia
na tutalinga mayetua ua failangi lo lato o launga Samoa finau o loto filena na samai e nai tua Samoa lau pule tau fi mau apulima o manono savai mau ole tala ya tuna mafata o faatau silifo I mavaea mau pule safina wina tama sese watanga tavaleina otoana Safina umolo sa olotonga Tasila onoloa Samoa wasisila na fu Samoa e ole famana tua tulena Engalo ya oe olo Tatou amatama Samoa Tūlai mai tātou taimi, ua toi lua se whunmaraiwa minuto na tāne o le tūlai fitu. Ua ua whae se mata atu I whawho, mai te tono o le poto o tua whasalonga si whonga le tai au whau, o le ua a mata o na lalata mai a taata o le tau wa fiafi. Ia, ua o whae I taimi o whainga lotu. E pio na masani ai lo tātou o tunu I Samoa mo le soifuanga na soifua mai ai. Ia ai whawhiloa e atu le Faatasi mai o le sunga whale toe ina pensione manu malo le sunga ia Iosia e vile tala falava I lau sunga le toe ina pensione manu malo. Malo le soifua Manuia aftai le tua o le nae soi amau lunga pea le au ina o le masina le soifua lau le lei. Foi lau tātou mafuta e le nei fiafi toa malia I le nei ai o Long Beach. Ia le manatu ia o lo solonga Manuia foi hula land I le nofuanga foi pole ai ia o lo sua e lau sunga le toina. Whina ngalo e peo na whaalia sue fuina to e valu mazina umale nei nofua inga.
ua fefe le pi ai me tofi se isi. A wae toe o ese foi isi sui o le HRPP, na te la lau le pala ai o sui ia ua o ese, ai o le ua matua fefe toe tofi se isi le teimine nei. A wae masofa moni ai le HRPP o le me moni le na ua ngu ai saka lia i le nei teimi umi e valu masina, ma lo le fonga, whaaftai. Ma lo le e le tofa mo moli mai la usonga le toi ina man malo. Ai i le tū lea o le maua nisi fai mafau foi i mate matenga o mea whapenei e fai mai le maua le isi polofesa e fiu ale tangata pepelo e toi tautala ua le toi tali tonu i aisi tangata ia mai a whalau tele foi la ia langona mai saunuanga ua ia luna winga o le alama le me toe ngangana mai ai ua pe ia o le ie foi lea pa e sina e fofola i malai le manino le leo le vaai antangata fai mafaufonga o lo iai le foi la ua mai le finangalo o le fionga ia vai a wili pa o salu e sa o ila auli al male toa ua tasi le pule one party states one man control the government o tūlanga ana e o lea ua tātou manino ma o tātou vaai tuto atu iai e le iti e masina e tutoi ko i lua vai aso uma se tema ia ona faitau atu lea o ki topa se ia tau ia apelila i ona vai aso fo ia lua na a matai fito a failfainga o lona winga e moni ai la le finangalo le o sunga le toi ina malo lo manu malo toi valu ato to ama sine to toi foto a o finga palota o le vai la ia le awa tu la mai ia e tau moni e fo le finangalo soute o anga ia fa komunisi one band e pe ona mai e wili ia fa manatu mai sa unanga fo ia sunga la auli le mali toa Fai'oa ia Tatou maua wa onga tu spaia e le faingo fie I mean le fainga ta i le atua ona manino lana sila i fuanga lana a ngelu na turi e sea mai le langi e o ai mai ai le whenga inga tuai se ia o i le whenga inga fōu e tau whai mōri mau uma ia vaenga ia pe a tātou talanoa i le pa ia silisili ese o le whioanga o le atua i langi ia ma le lalo langi nei e le mea o lo whea lua lua ia ilus whelo ma mea o lo whea le whele ai ma kumu ai la kanga mea ia e pe e whewheanga ia le manatu o le tātou tai e whapea e le au ngā koe whai ma koe e whaapoponga mai ngisi kanga mea e koe furui manino lelei pe ia ana moni mau mai ia nā fo i tangata ata mai o le soifuanga nei Fai'oa ka pepelo e koe kaukala ua mate ia umama malama atu tangata i winga o mea ia ai whaaftai mo finangalo e pe ona whaalia o le tātou Polokalame o le saafia le Fai'oa e le nei aso si o tātou tilo po ane anga nuu le tātou atu nuu ai le tau nuu atu missionary e vatu le tala ia Yesu Keriso malana whaolatanga i o tātou ele po ane anga nuu tātou te mauai na filo ai ma le nganga o le tua pe moni le vainga missionary o le nuu le ai o le vanga fio ile kua si o tātou tau mawhaila e vaili tūlanga ia atonua o le a tātou le maua le a toa ai a maua se kako kasi ma le afa ia e pe ia ona fitalai lo tātou whaola o si mea i titi e tupu mai e le me tele
Tātou whatuatua o lo iai le, te lea pe o le fuol sinapi. Ai, na matula le tātou peselea. Ia o tātou anga i lole se o tātou tapena. O le isi vaenga. Ia o tātou teo tiltiloa. Pena whape ina fiso tai atu motu o le Pasifika. Wai saulea kala o le usunga al kuifiki ia airkengi Samoa. O le malanga a kaulele a Samoa ngai fiki. E whawhewheo na wha lo fani ma ma tu e a fwoi e se me mana malama ai. O le a se wa ai iei. Sa whape i o na fisotai. O se nganga a ngelu whakasi malau ke lupi nga fisoka i e futo a mua me ngangana iei nei. Kako makamaka ia. Sumailan whafonga le tātou pesela. Se wo te ia ina wo moata. O le ato angale nei o centenario. Se isi vaenga le nā o le pese whaale Aganuu. Le fio ango sa le lua mai Feva'ilia'i e tusai o la lātou wala aulia. E le whamana tuina foe o le selau tausanga. Talo o na sisia e le fua a le nei atunu o Amerika i laufanua o Amerika Samoa ia tutuila Manua. Ia o le a towa tupea ia vaenga te tasi o sia foi pese whaale Aganuu ia e le tātou Polokalame whaale Aganuu le nā uta ua o le saafia le Fai'oa. O le mta upu tātou te e telea e anoanuai ia ni tū foi mani Aganuu o le tātou atunu. E i loa ai sa ai filo ai i nā male alofa male anga le lei o le tātou atua. A o le telefoi o nisi anga o lo tātou atunu. Ia na tafi e seina missionary. O nai whaapea o tū whaanu pou. O tū e le ātangia mai ai se whinangalo o le tua. Pe le whakerisianoina. E tūsai mala lātou tāla inga o lo taumu whaina i a whaasaporia ai le atunu uina o na pou. Te pēlā o le Aganuu le o whainga poula. Le isi le nā Aganuu na aveseina e missionary. O le tātou Aganuu le o le tāina o le Tatau. Ia e peta iane, ina ua totoa ale wa ai ma toe wheliu le wa i fo i muni au. I le ta oto mai ai o le tūla whono le atua i le whaamaringi toto.
E pe fōringa mai ai ua tau wavala mai. Ia, le ese senga fo o le whaabinga ina e missionary ma tamā o le kalesia na mua. Ia le na fo I vaenga o le o onga whaaltuspa ia. Le ala e pe ua solo le lei nei ona po. Ia ma ua atangia mai. Wa awai ma whai au. Ia e whai se whai ngā lotu. Ina ua a Manuia Fai'oa soa ma le whare lua o lo lātou ainga. Ua le aisi so I fua e mau. A o pa o tia ai le langi malofie ma le langi tatau. I nisi fo o le atunu uine ona po. Ia ma ua le toi pa uai ni I tangata ua wha e kalesia ina. Ai mese la mai le kalesia e whakasa. Le ala ua alua I le atoa Fai'oa soa ma lo lātou ainga. Ia e tusai o le ngā luenga ma Fai'oa fo o lo whiangai mai lātou. Wa no ai ma le tau fio ia tu manga. Ia o nisi nā o Aganuu sa masani ai tātou. E o fo I lai I whai ngā sala I nianga sala mātu ia. E pe o le isi whai ngā sala lea na tau fio fo e missionary. Le wha upuina wha pia o le whaasalanga o le ai o le tebe. E whaasalaina ai se tangata o sori tō whanga. Ia ona sai lea vane o le whaafonganga lea tunu. Ai whawhanga I polo feu I tu e loi e whaata oto ai. O isi nā tō manga o la tātou Aganuu. Na tāo fio e missionary ma avisaina. A wā nisi la tū e pei ona. Tau mawhai ai fōi nisi o whaalapatonga e kalesia Kerusiano I le Pasifika. E toi tau ao mai ia nisi tū ma nisi anga na tau fia missionary. O loo iai la lātou tilo ma la lātou tangai iai. E le sale tauna o na tau fia. O na e fua fōi I le totongo ma lama I le suesueina ma le vā I liina o le tuspa ia ma le mata upsilsili. O na whapea a ele whekau ila le mea mission ale lenga whai. E kakau onko e mai le Aganuu le na e whatino. Peila o na ngadue ina e whaalapatonga o e kalesia Kerusiano so o Faatasi o le Pasifika o tā ua le spek. Ai Maraisi manga o le mata upu e au na mai e se tō whafoi ma se whaautanga. Po le ale ngana na whiso o tai ai atu motu ia. E meise ale tā whatolu leo atu motu o le Pasifika. Tonga fiti Faatasi e ma Samoa. Te le ai na wholau. Wa umatu tala sa iai tala na o au sanga tangata e whiausi mai ai fike kau I konga. Whiausi aku I konga e aru Samoa. E whapenare Fai'oa ia a waafi tangata ia e pe e tau ia o se tūranga whapena. O le a se whainga wha le mata upusilsili o lo iai tutonu ina na mafu ai o na whemana mana mai. Ai pe o mawhai fo I lao na Talanoa mai ia nganga o le vavau e musu ia ai mauli o le nei vai tau. Ia o se whainga le nā e ao na o tātou whiwhaasoa ia I le ni taimi. A tātou manatu fo I la I le tala le nā I le atali I o le tuifiti. E whapea na tuli e sea mai e lona tamā le tuifiti o na o lona sa wā I tangata o le nuu. Ia, le nā la e saua I malona I ngoa, le nā sa wha ingoa ina I e fiti o tui Feva'ilia'i. O le tamā o le tui fiti, o le fiti mā o io. I le ai se tala o whaamatala I nai po ngā whea o le larolangi nei e saua le tina. Ai e fo le manatu o se fiti fo le tina. A o le ngoa la. Ia, e monia o le upu fiti, ia o le upu a fiti. I lo lātou taunga, se vanga nā ai wa ese mata I tusi le nā e si la fia.
Awa o le nai e whaonga e fiti le mata i tusi le nai pe i se tie lolo i lunga lona vai ana ta ua le ngana whapeltani o le chi o le ia o le chei ia ai ti le tātou ta ai o aku Samoa ia ona sui alo lea o lona ingoa le na wha ingoa i o tui Samoa Talala Feva'ilia'i o le tamā le nā o manu Samoa ia tonu o le a tātou whaawawina le whaamtalanga o le Suasua i na ua mawai atu tū maanga whaafiti no taunu i Samoa mai e tupunga mai ai na mafua ai foi ona maua le ingoa le tātou o lakpi le ingoa le na ai tupunga mai la o le kamawhiki po ani si Aganuu sa tātou a tātou manatu la i Aganuu sa o tātou wofoi pe na whape i ona whaatino tātou o mai ala le tala lea i le ia lea sa avea mawhili o fōlaunga i le wao moto o le atu Samoa lea sa whaingoa ina o le paiteli sa nofo i le wao a polima mo sa vai fe alua e ia ina i le vai nu le na le na ma fuaio na ese manatu i le tama o le moto tele se i fai a se tongfiti pe au waile atua e lana tongfiti lea e li fa pe na i loa e o tātou tangata le atua i na aso ko a maua e o tātou tangata e eise mea whapena e te tau na ali itai iai ia pūlenga wha malo, wha tunu, wha nu, wha a inga. Ina ua taunu atu ia na Viliamu mpapu. O kurangaranga sa tatalo iai mamana tunatu iai le na foitoa o le atunu. Tamanai ngo ia alu. E le whaingofie. A tātou manatu fo ila le tala. Folo a koa e le ia le kama molonga pāpao, molonga kamai pāpao nga. Awa uma o na ta pena le le iei alu. Awa le whaatele ina se va. Fua e nā o ia. Ina ia tau alo na wha moe moe o lo iai. Ina ia fasi mateina le ia le ua avea mawhili o tangata fo o le atunu. E ala i fōlaunga. Tele soi fua ua whanau ai. Silfia uma le tala. Ta pena le tamai ana polo ofe, e whau le ofe. Mo tupulanga whau foi o mwhai ona whaafonga mai. Ia o le isi le nā ta unga o le naifi se tulou vāne le whaafonga anga. O le la au le nā o le ofe. E isi foi na le wha tuaiti. Ia ai wha maai. O le mkua maai. E ono a whaina ia ma tele se wha le tonu i se manu o se isi. Ia pe alam vea i se pita ofe. Ai, o le unga la o le i le so tanga le nā o lau i le atu sa whata. Ngā makua i peia e Fai'oa e ingi masingi ke kele a le amia Amerika e suati le nā o ngā ele. Ai mapuna mai ai la se no fuanga. Ia e matua i kele ai tātou te wa ai fo i whaane mā fau i ai. Pe moni nei tala. Ai o le a se vaenga o nei whaamatalanga tātou te tala noa pe i ai. E atangia mai eisa i ai le tua. Ia. E pe ia o na silafia. O le ti ngā tele o le tino o le ia ina ua whetau i le leile plan na fuafuaina e alu. Ia ua mauai la le awanoa e sao ai le tama awa o lana plan sa whata oto. E le leile fasi mai o le ia i tutonu ai whainga tau na fau watu i fafo. Ona
e fai o le tele o le ia. Ai le ma fai o na ati atu me koe fo ia kule va ai o le ia. I te tonu i lona lava, i ona lava tōtonga. O se mea matautia. Ia, la koe la kule si vaenga o le kako pese lea. Ia, na wha awawa i pea ale o le tātou whenawhara inga i lea vaenga o le tala. O le a whailava ma awa wa e atu vaenga o le pese wha le Aganuu le nā a le whiango sale lua ia e to vai na tātou Polokalame pe o ne iai. A tātou manatu le tala le nā. O le ti ngā tele o le ia i na ua sao le kamai kokong. E wha apea la le tala. E to ai tau nu atu le whainga he malanga fua ina alo i to tonu o le manawa o le. O lo fea ola mai i fo iskaka. O le me ofo ai. Ia ona tufa turole e le tama o ana naifi ofe ia. Polo ofe ia ua umana ta pena. O ina na vave ai. Ona tinga ina le ia. Awa wale na awalo nei le fai lana ngā luenga le o le tasai lei o tonu ano o le tino le. Ia masei wha solo ane i luma o le fuilau vi inga ia. Ma wase no fuanga te le se ava fo i le toe o mai e fafa. O le tūlanga lane na viliti ngā ile ia. Mai e so sofa i loa se o ngā ele te le. E pei ona iai le tala le nā ua sila fia uma. Nā lai te whai e māsani ia le sila ia i la whioanga le nā wai e. Ia e se ala le wa ai atu i le o ngā sami lea wa e pi e tifa tō i lalo isi vaenga o la whioanga. E pi e maa warunga i lunga e. E se ala le sami le nā. A pēla ele le tai i nā ele. Ia e pala atoa le no whanga le. E le ese lau neone le leie mawai. Ai ese ai la le whaata amirisanga i foi tai o lesi, e peia o se mea foi lea na masani ai le soifua i le fofuanga le tua. Ai tanga i mamau atu la i le sami tai atu. E moko i ka oko mea le manino le le va ai atu yuta. I le ai o le fioanga le nā vai e.
malulua tu foi le pa io le fianga ona ua sa tia foi ma talanoaina o tou ele sa ia no fia ma fa mana ma maina la o tala o le vavau ia ma se tapena ia so tatou manatu tatou te ilo ino inai pe fa pe io na au le tua i me o le Aganuu o tūlanga lana le nāla ua mafuai fo ona maua ia ingoa fo o nā fioanga e pe o le nuu le nā o nuu suatia ia e te nane fo o le fioanga o vaie ia o nuu lana o lo o so ele ina ele mena tupu ina ua so sofa ele pa itele ia le o ngai le elena ia mahatia i utalana lana fo launga wha i uiu i lunga o le whangatai ma le nei o langa e tupu ai nei ia walanga atangata pea ana maua le tala ma le o fotele fasi ature ia e whee mai kaka o lo i kokong o le mafuanga le nā o le tutupu mai fo i o nisi o suafa te tele o le atunu nā i el suafa nā ulu alo whainga fo i ma le tama o alo i savai ai ka oko el suafa alo i le atu safata i oe a tatou ilo ina la o le ase mau e wha mao ni aina a Fai'oa i le atua tatou te maua i le atua o sa iai ele atua ma talitonu tanga Samoa i nao na po o lona winga o se whaalinga lona lua o le atua le na laina na o atu ia na Feva'ilia'i i fōringa mai ele tino mai le iloa ma le sila fia o tātou tangata ana mua se ia pai mai le taimina tutupu ai nā mea ele i mana malama mai loa e le tātou atunu le atua ai o le musumusunga le anganga o le atua i le fo i alo o le atunu na mafuai o na e folso na manatu se i ofolo na ola faisa na ngā luenga e tino mai na ia maua se whaola tanga mo le tōtele o tangata na ngā luenga tonu ale nā le anganga le nā na musumusuina le tau le alo tōtele o le motutele i salafai ina ia ofolo na soifua ofo atu ina ia ola ai tangata fōlau le atunu ma tangata whemanga ai mea ne o tino mai ina o solofa fo ina na o ngā elele ma mawai ni ngō nisi nu usale ni ngō a wai pe ia o mea uma e pe o na sila fia e tofu ale o ngā elele malona i ngō a mata mai la e le whenga inga tuai e tātou te amata ifo tātou maua le tala ina ua tuu e le atualan tangata na whau ile ele ua whaingoa ina o e tena o lona winga ele o se mea whau nei le atu Samoa na tutupu ingoa e whaingoa ina ai ele na whai e le atua e lona poto ma lona matesa a whai alana le aini ngō ngā nguu i le atu kusa whaka e o ngā po umawai a le whato atino mai ina ua manuia le tau ma whai o le na musu ina e le atua e lona nganga loto tele ina ia whai se ngā luenga whaola ofo le soifua pe fo ona ofo ina mai le soifua o keriso e o lai le lolangi atoa e le na o se tupulanga e tasi pe lua a le tupulanga ma le tupulanga te le tupulanga se ia whaavavau ma se ia o mai le pule Faitalia le atua e le teime e fina ngalo ia e umai mea e sile na Aganuu mātango fie o nā tala e le nganta ua tutupu mai ei mea ele i tutonu o e whaingoa ina ai ele ai tutupu mai ei fo ingoa e whaingoa ina ai tangata fina ngalo le tua te lea le ila mai o fitu ma pupula le lei mai tātou te manino ai le tātou wa ai le lofa o le tua na tupunga mai tala o lo tātou atunu sui foi se sikako pe se whaanga nu
Si tatou tilo fo i le lo fo le tu. Si mai lan fafa. Awal pisat tula Manua. Lau pesiat. Stop. Samoa, Tatala, Tatala, Manuia maiorima, suina matamorfia mamaya, que soy pua pia pia tamata, maua pia mai le pomana, malena poina le neta sama, lo sui wasintone sui amata, komiti ese malopita. Ia, o le nasa au tau whaafonga mai i le au vai pese a le fio ango sangone i le fua le malo Amerika Samoa ia tuila Manua i la lato sisinga fua o le tausanga a Feva'ilia'i vaiva o le lato wala aulia mua le nā i le fua tutuila ia ena to soa e umare wala aulia lea i le iva ai toi wala aulia i le whaamanatuina o le selau tausanga o Amerika Samoa ia i le luafe tausanga. La la sau tō whaafonga mai le pese tapena mātango fia ma le tapena le leile nā ia e pe ona whaatauteia e le Fai'oa waluma talanga ia tu pai whaasalafa ta po i ia ma le au whai pese mātango fia le nā le whionga sangone. Whaawau pia la ia o le o mai atula o langa o le tala o sila fia uma. Ai pe wala ona toi la langa e o manatu. Ona oisi ia tala o le mamau tātou te saili iai. Mamata mata lele iai. I le lofa o le atua o awhiwhia i tutonu o tala nei. Le anga e o le ola sa ofo ina sacrifice mo ina i lavea ina. Ia le tele o tangata o le atunu i whamaranga i le vāo o motu o le atunu. A o tele ina whanu i le sa wā le di al tele lea. Faatasi ai la manisi o mea lofa le atua. Ua o tātou maua. Ina ua tino mai. Ia le konfiki le a le li o salafai. Ia e pe ona iai. Ia le whaai uingoa nā le tala o silafia. Ai, e pe o le isi vaenga e tau a mai i ese manatu ua loa fo'i ona iai tātou tala ia. E pe la e mafuai. Ona iai le manatu. A tonu o le tala whaasolopito o lo tātou atunu. E to tele whausia le manatu le whapea o tangata o Samoa. Nā lātu i nei le nei atunu. No nofo ai tausanga e tele. Le nae mawai ia ingo atunu. Se avatuale finangalo o le sunga le toina e pe ona maua. Pe o le mea fua le fōlau o tau le lea polensia i le whaiva o tamatane o le taua lapalapa o futa o le toa a tafu na sau i Samoa i le whaiva o tamatane o lea ua au tauwhi o ia lea na tauane i le awhiawhi pō i le teine o tau o losi o wha moe mai lona whala a ona mātua
ai o na mātua la lama i le mata i tutuila, i tula i tutuila. O na avele e futa le teine, le whanala le na o i tonga, ma toi fo i mai Samoa, wai ngoa o le i tonga. Na o whai atu i to ina atafu, e whai le lei mai la tātou Talanoaina ia mautu. Sa ofisilia tu fo i whaalau o tele taluai. Pe ai seana o ai Fai'oa ma pua sei i tonga i le tasivalu tasiva. Po so la alia na fo lawai. Po se malanga tele a tangata savai. Aina la fono lava i tangata tonga le tala le lei. Sa iei lava le atua i o tātou tangata ana mua. Sa ta milo fata e le ngata i Samoa a o tonga foi i le taua la palapa. Malo. Tasia pine e iloai. E le se ale tau mate. Le anga a fai na tu e le atua ia le motu i le lai tu o le lalolangi i tonu o le vasa Pasifika. A fai le tala o fe pa uma te pe o tala fa solopito ia e le au i lo manatu e fa pe na fai e tanga loa le usu atu le ama wai o nga fai le o kamai moku e ku ai unga ao pe a fia asiasi ia o tala na fa Manua e pi fōringa mai e vava mau singi ma le me te tau na tali tonu e tangata soifua ai o le au o tātou manino o mea umana fai e le atua i lona mata i saupa ia lona poto ma lona silsili ese ia ona a mailo le atua ia le fia o tausanga e ma fai e ona Fai'oa tangata o le lalolangi ma aina ai motu na ia faia e peila o na u tau wha manatu atu le malanga mataua initia i le nei o ngā ele so sola e nga pala ai lo i South America ia koe a kile vo nga Feva'ilia'i ma Feva'ataua ia o tangata na malo no foi pe i Nigeria ma i le na o ngā lalolangi o Amerika i Setu a oe na vai sa ilivi whaolatanga Feo soi va ai a sākui e le whaapela o tangata pala ai ma tangata sola le tupu ai ona o tala whaasalopito tala o mea o le lalolangi i mena tutupu na i ele tatonunga o le urua i motu ana aina e tangata o le Pasifika o Samoa a whaila o Samoa na ia na ole nisi i tonga ia ai e whaafeona tupunga mai tangata Polynesia o tangata pi ena pau o tangata e Fai'oa le mūtingitingi o le lai pi o na iai fwita ia intia iai nei le nai pi ena i fwoi o lantopa ai o le wai ai le whaamaumaunga i le ese ai o Polynesia Melanesia ma Micronesia e peila e ali mai o loo iai se le so mai o tangata e tupunga mai fitianga i Polynesia ia o le a tele a se taime sanga ilo ai pea ia mea ai o fōlinga mai la i le Fai'oa inga o mea ia e iai le manatu a tonu na whai le atua le ngana Samoa e so tai ai tātou manatu fo ila i le tala lea le na utau wha ila atu le temi o mawai i le alo le nao le tuitonga na ave seina mai e lona tam tui fiti e luatu i Samoa na o lona ingoa na wha ingoa ina ai o tui fe ai ai na ave e le mali atoa i le nā temi to i le tui saute o le motu saute sae o le motu ia masui ai lona ingoa i le tui Samoa ona usu ngafa le i tamai tae o le tu malo nā lai mawai se toa ta ua o le atunu o le manu Samoa a tino mai la ma faufonga o roi ai o lona winga na iele nganga o le atua na fatu ele ngana Samoa ina ia mawhai o na feso tai tangata ese ina ia mawhai e ona toi toe whaafoi ma faufonga o tangata ma toi sa ili tele
o lātou ngafa mo lātou tupuanga. E whawhelo e tu Faatasi mai o whitaranga ia whatangan malimana ro pati masini. Saoa whatai mua le tātou ngā pe au ngā pele ai. Ia. Whawhtai tele a whatai tu sai fo i o le vaenga pe whale manino le ia tu ilo whinangalo. Ia ai whawhtai mo le whasoa. Ia o tūlanga lana. Se o tātou toi whaasau te whaatere a i mea la i luma ia. Le whaamtalanga o tūlanga ia. Ina ua pale mai la ia le alo le tui ai. Le ana suia lona ingoa ia tui Samoa. O upu Samoa. O le ngangana Samoa na whatu ai upu ia. Mai e ui ai la ina pe e fōringa mai o toa tau o le Aganuu e tu tupu mai tangata o nisi atu motu al Pasifika. Ai o loa tau whaasino mangalapa. Na amata i tono o le Aganuu o Samoa. Na fua e le Aganuu o Samoa. O tūranga lana e te tau au na o tātou wa ai ei. Pe sa wha pe i la o na o i le nganga loto tele. O whea tupu mai e le mea o le loto tele. E le aia sisi mea a fuai mea uma. A whai o le toa o le loto o le tangata e le fefe i whaise mea. O nao na pō maurua i tangata o le lalolangi. E ese foi le whaali o le atua i o lātou foi soifuanga. Ona o le vai tau o le soe. O le vai tau o le ati nae. O le vai tau o mea whatu atu tonga e. Ia se whalau tele te isi ala manatu ia. E ala na uta ua o le vai tau o le soe. Le angai whapele tala. No nofo ia tangata na mua aina Samoa. Koe wheo soi wa. O le ale mea fua. Ua le anga ea le mena iai. Ua le ofia ea o lātou tino i. E le ai. Whaao sofia e le atua i lona mana lilo. Whaatupula ia e pea le fia sa ili, le fia soe. Fia o atu nisi vaenga o le lalolangi. E ui na whainga tāwhe o inga i nao na pō. Ai o tangata na tō, ia i le atua le loto tele. I loko e maua e loko o kako au ngā kupulanga, le loko ki kele ngā ku e le kua. I nao na pō i urua i tamā, maurua i tina, sai le atunu. Nā lai mā fuai le mau wha Pasifika, wha Polynesia le nā. O Samoa, lo lātou tupuanga. Peo nau tātou whaalonga i fo i nisi tama i motu la hiti o pae ai le vasa Pasifika. Niue, Tonga, o Cook Island, Rarotonga, Tahiti, Maoli, o Talana. O ngofo Samoa le fia awhi tausanga. Koe kuri oso i wako yo. Le nā lai pe i maua ai la le manino le nā. O le ngangana Samoa lava. Sa tele na fisotai. Le la o tino mai. Alua tulo le fiti au sungafa i maua ai le suafa taua o le toa na i nao na po. Na wha moe ma vea ma au tau matau o le mali toa. Le lai pe on mafuai. O na wha wau pea le ngō le nātua. Ia, se iho o mai nei o na po. Nā toi watu la se isia tātou vaenga pese le whananganu. A se o tātou manino la. Po le ala se mea whaau na po nei. O loo ali mai e pea. Le suafa o se toa i nao na po. Na maua ona o le ngangana na whaau ngā ina e le atua. E fisota i e ona tangata i atu motu ese. Si mai lan whaafanga kako. Beautiful Samoa.
mai le tu walo sanone la fafianga lo tato se Ia. O lo Fai'oa to va atu o Tatou whawhiawhianga whare Aganuu. Ia o seisi fwere nā pese ma le whianga sangone pe ona whatautaia. Ia e whitalenga ia tu pai whaasalafa tapo I o le lato pese tau vā. Ia I le te wila o le tausanga lua hawhi mo le tolu. Fa'ua pea la Tatou Polokalame peila ona iai. Se manatu. Ona o le tāua o mea na tuu e le atua. E whawhatu mai ai mea o le Aganuu o le Tatou atunu o Samoa I nao na po. E mafua I lava o na toso mai ai lava. Se I ho mai ai o Tatou au ngā tupulanga I nei aso. Tatou sa ili, maua, o upu Samoa I e whawhatu ai ngoa mai nisi tangata o le Pasifika. O atu le Tatou atunu, usu ngā whai, mawai nisi ngoa sili o na taua. E peila o le ingoa le nā, le suafa le nā o le manu Samoa. Le ae toso maia. O mai na pone. Ma le fesili la. O le ase mea to e tau wha manatu mai ai. Nya I tātou. A wā pau ale suafa la e ola mai nei aso I le atu whale alili. Se tu lou lava. E ona ia mea totinu. O le suafa tu Samoa. Ai wha pe I la le manu Samoa na maua mai ai. O toi ai se suafa wha pena. Ia leo mai loa ia. Pau ale tūlanga le manino ia I tātou. Ua nā o le aula kapia lo tātou atunu o lo wha ingoa le manu Samoa. Sa ili se ingoa o lo tātou aula kapia. Ina ua toso ai I lunga lo na tūlanga mau lalo. Sa iai nā foi talu maso ua mawai. Ina ua malo losi foi. Ma o atu le malosi o le
Awa o ina fo o le ta'alonga i o tātou tōpulanga ma o tātou ele. Le nāla na mafuai. Ona iai se va inga le i lātou o lo pūlea le ta'alonga o le lakapili laulangi. Au taun sa ili mai se avanoa o le au le tau sini o i tau vanga te tele le laulangi. Na mafuai la, ona losi le tūle inga o le lakapili lo tātou tunu o le nawai tau. Ele o mawhai o na ngalo ia jau matanu mia i o manatu le amatanga o le temile na a o a vea ai le whaatono o le nei au lakapi a le nei au nanga le siufonga ma seisi o toa o le ati na enga mainga o le taalunga na matoso mai ia le manu Samoa na mafuai o na maua le tātou awanoa i le urua i ipu lava o le tauwanga le lalolangi le urua i temile na whai le tauwanga le ipu le lalolangi le ai a le ulu o le winga o lautala o le ulu i temile ua ofi i Samoa i tono le tausinonga le a le ingoa le na te le a nisi fo ina a vatua la to ingoa e pe o sa ili fo ina fa pena alu kanga kai o tele o ma o tele po le ase fa matalanga o le te pena ina o le sa ilinga o se ingoa a pe fo ringa mai e paule me o lo o ilo o le o se isi ta mali i o lo tātou o tunu. O le maua lona suafa taule lea. Se wha mole se isi o lo tātou au mafuta. O silafia. Ia na wha manatu mai lea. E pe o te manatua o le suafa matai o le na manu malola na ingoa le sa ilingo se ingoa le tātou au lakapi. O le fionga ia urupoao. Ia. O ia lale na. A e sa ili se isi e whaatino ina le siwa tau o le kako au le kapi. Ai malo ai ia le sunga ia wili pa o. Salu. A ole a mai ngā le nā o le ingoa. O le ingoa na tupunga mai i mea te tele na whaahali e le atua i o tātou tangata. Ia. O le a whaatele wawe atu la wa o le a la wa tā mau alai manatu o lo tātou atunu. Le o le ingoa le o le manu Samoa e le stikama ingoa. Pe vo na o maua i nisi o tustusinga. Lai whaapea ia nisi tangata o tupulanga fau. O le ingoa le manu Samoa ai o se manu. Ia. Ai pe fōlinga mai na mafua na maua ona o le loto tele o le tangata. Ma le taimi titi e i whai lona ita. E whaakusai la whapenga ao inga ika kakapi o le ika le mangu. Le nā lai pe ona wa mai fo i la le ingoa le suafa le manu Samoa e le awhionga ia urupoa. E pe wa ai lau tele i ai i le o fofongia fo i o mea na whai e le toa o le atunu. Le ala ua o mai ai o na pōnei. O wha mana tupea le ingoa o le atoa o le atunu e le tātou o lakapi. Ia, se i kia kupo o iai ni kako ko mingi o wha soa mai le atunu. Ai o tūlanga na o le asore nei. Sa fua mai o le a Talanoaina ai Fai'oa foi o le tātou au lakapi. O isi la ia mea na te pena ia le wha moe Talanoaina ai. Ona o le ua maua le suafa o le tātou au lakapi, o le manu Samoa. O le lakapi foi e Samoa ma au tā alo Samoa. E se a ona ia mai le aia. E le amataina tātou au tā alo ma le tapena ina o tātou au tā alo. Ini siwa. Ia po oni tūlanga whapena e pe ona iai le tunu o Māori. Ia le whaau o whaasopoloa i na ua ni moa tū maanga wha Māori a ua suia le ngō le tunu uia New Zealand. I na ua mawai atu ia o te roa. O le ngō wha Māori.
ona e pūlea e tangata Māori. Whawhelo e tu whatasi mai o le sunga ia onosi, ma lo lava le soifua Manuia onosi, whaaftai le atua o le nai Manuia le soifua, ia, whaaftai fo i whatasi mai. Ona, maua leo le feelinga, o le a taita ia le a o ina o le Tatou siwa, o le sunga ia wilipa o. Ai o le tapenanga la o, na utau mawhai a ia ese ni mata upo te Talanoaina il sunga Fai'oa e ese mai. Ia ese mai e le whaafonga le atunu. Mai nisi fo i o usua au nei whaasala launga whaapenei ua lātou wa mai o na lātou Talanoaina le fionga ia muri angatele Brian Lima. Arisi le vahenga no utau mawhai e lui mai e manatu o le sunga Fai'oa. Leanga a whaapea na au Faatasi le atua ma tū maanga lo tātou tunu. E whape i o na talitonu pēa tangata Samoa i o lātou mauli o le vavau. Ia, o le la ua maua mai, le Suasua mai o le uso ia wili o ata, ma iai, le suafa mua o le fionga ia urupo au. Ia, o le fionga la ia urupo au ata ma iai. O ia le nana fatua le ingoa o lo tātou au. Na mālola na ingoa i feelinga fo i o. A tūranga lai. A whapela, o lo Talanoaina pe o tātou tangata, o lo au Faatasi le atua, ma mauli o tātou au ngata mā, mai le vavau. E musu ia ai o tātou mauli lilo. E pi fōringa mai e se fitai na inga i mata i le onga whaamta upu sili. Ai ona o tātou tangata lava. E pe tātou te langona ne tu mumusu mai o maulia. Na mafu ai, o na e fo se langona ma se tō whā. I tai o le tātou iuni lakapi. Ina ia fatu se siva whaapea. Ele whapea la o manatu ia, inga ia whakaikai i a New Zealand ma la lātou haka. O le upule nā maoli, le aua. Ai pe i fōringa mai, o lo a mai ai la ngona na. Ina ia talanoa mai mauli o lo i le ele. Ina ia whaaloto te le ina ai mauli, o le a o ave, le ngō le atunu. I tau sine o ngai le lalolangi. Ai ina ua form up mai la le au mua lea. Ina matua ilunga whaeao na mita le anganga. Ina ua whai angea le feelinga o le mea. Se malo se tau mai a mātou o le a ia o ina le mea. Ia. O le sunga ia wili pa o le salu. E uia la ina wa aia ma le whaanoa i nei aso e le ngata o le whaatinoina o le siva tau. Ai o lo iai fo i upu na kamposina ai pe na arrange ai e le sunga ia wili pa o salu i le siva lea. O isi upu ua whaao popo. A o isi upu ua ave ese. O le mafu angale nao le ina i nao i mātou o le au creator. Artist. Mātou te whatui nai me whapenei. E le ngatala o siva, o whatunga o pese. Ia manisi a tūlanga tau artist. E leanga e le se mea whaingofie. A ta pena fo ilale au ili ina o mea te tasi nā panti teo se lei. Le avatuina ma le momoli ina o winga o mea te tasi. Ua matua te lea sona ta whea ese. Pe a whaia ieni mea ave ese. A mani mea olo a whaopopo. Sa fia Talanoaina i le nei aso i le sunga i le whaia onga whau o lo tātou. Ia, le anga e le ngatala o se whaanoanoanga ia i mātou o e pipi i le ma vāvāla lata i le sunga ia wili. Ai sili e ona whaanoanoa le whina ngalo
le nganga o le na faia le sunga ia wili pa o ia po le afianga fo ia vai e pe ona to ia I manu fo I o le ai ngali o fa so faina fa felo ia tu le Faatasi mai o le talenga ia tasianga vale ma lo lava tapunu ia ona o le wa a mai lau page nei taimi o fa nga mai lu sua fa pa pitema ia ai ele Fai'oa na Tatou mi ai ma mui titi ai le vai ma le moli o le ave runga pe o so matou manatu atu I pa ia fo ua to atu ia awa ia lau to fa te punu fa felo ia to ile nganga fa alu fa aftail felo mai o upu ave ese isi upu fa popo isi upu o le ingoa le sivana ha o inai o le manu e fuafua I lona ingoa ina ia pe ia ona ala langa I le amatanga o le siva Samoa ia mai o le haka ia ia fo ila ma le fa upunga le na o le siva tau ia o le fa lawe o le matango fie o le winga na fafatu ai na fionga ia nai wili pa o ia upo le nei siva wa ta wa yo le siva tau a le ngoa le na o le siva na fatu ai o le manu e fo I le ngoa o le aula kapi o le manu Samoa e ila le manatu ia o le a fa lau tele se talanoaina I le taimi o mua se avatu pea le a o e le Tatou fa talanoaina I upu sa o le pese awa o le nawa amatu se vaenga o le ngo ia e la finale si vatau o na pe ye fo le nganga o le na creating ma arranging ia le siva o le siva tau ai le angala o a mai alo na fina ngalo foi e fu ai upu na ia fatulanga ina le siva ia pe fa le no me ai la le ave o se siva tau le anga o ina e te le mama walunga ia mea o na Tatou Aganuu o lo amai ai e Faatasi ai la e leo ave tu saunoaina na tu maanga fa Samoa o lo ai filo ai fo ila ina ma tu fa kerisiano o onga le tua e maua ai e Tatou se loto ina ia e le ngatala ina ia sa ili malo ai a wala maulalo e tauina ai se tūlanga whape ala I tau sinionga. Ia tangi ai. Le loto maua lalo e pe ona a o uina I tātou e Tatou keriso. O le isi la vaenga e pe e fua ai loto ma ona o le whaatinoina. A tonua e to tele nisi e manatua le Fai'oa ala matou whainga nui I nei ma le taamilusanga le Tatou Polokalame I nā whea ai lau ele o LA I le teimi mua wa toi fo'i mai ele tau sinionga le taito fitu I LA le na matou tali malo ai le Tatou taito fitu ia nau matou tapena ina le Fai'oa whaila matou ava Fai'oa alu ele mako usu ia mawhaia iani na I tau mawhitanga mama ia e fua I mea ai o lo whatangaina o na tau mawhai le Tatou au. Ia ngai ufo ilenga perform mai e lantou le siva tau o le Tatou Polokalame. A tonu lai manatua e nisi. Na o tau fia le siva. Aisea, o le ale mafuanga na o tau fia. O ka le fia ka kiloki ai. E le ngata o le tā ape o tanga o le siva. Ai le leo na fai mai la lato formation. O le sipito ma tua putu. A le sipiko koe kiki aka iongo fuku kai pe o le vā o le spacing le e le vai temile nei I tapu o le COVID-19. E le leo na fai le format. O le isi vaenga. E omi pupu. E le o uniform le lei. O lona winga. E pei o le manato tamata alo le le temile nei le whainga o le siva lea. Le siva tau lea le. E pinga o singa mea whaapipi ia nga I le lakapi. Ai o le manatu aia.
o ina e ta pena mai ai le loto o le tamata alo. E le ngata e wha no manu ai, ina ia maua le loto maulalo, e ta pena ailo na mawhau e whetau i le lei maanga o le taalonga. A ia wheiloa ia i fo ilo na mauli lilo, ma mauli o tua au ma vai Faatasi ai mo le finangalo le tua. Ina ia tau fiofi pea, i le loto, Faatasi ai la, ma le loto tele le fefe i whaile mea. Ai pei o linga mai o wana sina mea whaapipi, pei o mai e show mai le, e mafua mai la, e leo tamata alo. Ua leo toe maua foi e tai o le aula kapi. Ai mise foi o tangata o le se e mai le uni le kapi. Karo si a whaafonga mai. O le fautuanga. Si toi tapena le mea le nā. Le anga awa ai se tapena nga fau mo lo tātou au. Kako kilo la i le mea la. Ina ia o Faatasi, ia le amatanga o le ma le taimi o le taalonga. Ai loa mamala malama le tamata alo le whaatinonga o lana whiau le la aveilo na loto maulalo e ta alo ai matau ai le tau ale abe aweo siva kaule a makai. O ina lai whaatino ane le talonga. Ua mkwale ai ase si meto e fefe ai. Le anga o le na whiloa ilo na mauli. A ngai le whatunga o le siva. Ma upu o le siva. Ma tanga o le siva. Ina lai titi e ane ai la le kaulanga maua lunga i le manatu. Le tapua i ngā mauli. Le nala mai le siva. O le isi mea no utao fia i koe whaifale. So le e mulinga le alu al ka vale iwa se furu mai le ilunga al freeway le alu al siva le alu. Ua makua i kele a ia televave. E le ngatala ua le manino ai upu. Ia pi ua kaukalake e le whaingoa kanga o le siva. O nao mai loa lea. Ua le namu sa muatanga. E pi ua ngamu maoli mai. Ia. E pe ia o na talanoa tu. O no tūlanga ia na tapena mai e si ufonga le tae o fau. E ave ai se tu lalo. Leanga o mei e te tau na tapena ia e fo yo ta ia la Tatou au. O le e le ngata o le tapena tu i mea ia. Wa ala fa le tonu le mea lea. Fa le kongo vo ke me perform mai le au ta Excuse me. O vaenga lana. Leanga a faina Talanoaina e le mali toa i nauna po o le tangata le ngoa ia manu Samoa o le a wha moe iai o le a tū mālose te e o na fili ma la vea ia mai e o lo la malama i lona soifua. Tau foi lao na ave alunga e o tātou manatu. Le tātou awana i whapea ua na o sei ngoa i le se me mawai. O le toa o le atunu. A maila i le nātaimi o le toa i taua. A e fuli maila le i tu o le tupe toa i le loto e ave ai. Le anganga mau lalo e peo na finangalo e le tātou a whaola. Iwe. Wa ai voi la i tanga whaai ua o le sipa. Whaai ui lalo. E atangia mai e le loto mau lalo. E alua luale ve vesi i lunga. Whainga o le tanga. O le whainga o le siva Samoa. E uma wha alo le leia e ifo mai. Ia. O le nāfo e wha tino e le tātou siva. E i loai le loto maulalo. Tapunu u whaftai telechief so i foina i le wha imloa mai o lo ingoa pāpitema. Ioi. E le aia se isi ingoa e wha amasino i nai tātou i le langi. Ia pe a whai kākou ke. E te tala mai whai koa pe a nau kaku ia. Tapunu. Ia a le ingoa lena. Ia ai mō le tātou a maafutanga i le lalo langi nei.
ia ua ia tatou te tuʻalaloina ia mamalu foʻi o aiga ua tō mai ai tatou. Ia o le whaalau te leila na o le mafuanga o le sotanga o mea ia. Anga il tātou mata upu whaalanganu. Ina ia tangia e pia. Le ave mamaluina, ave alungaina, au le tuk maulaloina. Ia le ingoa o le toa o le atunu. Tu ia la ia ona whaiva wha toa i le tautuaina o nā li. E ala i le whaiva o tau. Ia po ani si tūlanga na ua ai fōi. Ai ao o mai lai o na pone. Ia ele o toi whaia ni taua. A o taua ia o leo tau sini ia i tupulanga i nei o na pō. Ioi. Na ofisiring ia le sunga ia le na whaia le tātou siwa o le manu Samoa. La so si lo fiari i wili. Na ngata na whea so toi fia sila ma e tilo i le performing e le aula kapi o le siwa. Ia, o ta alofa lava i le tali mai a siali. E whaapela na whaamtalanga. Na ngata ia i la tau i le nāwa i tau tamana ia i le onga o le siwa. Faatasi ai ma le nāwa i tau o le iwa tasi. O lona winga, ngā ngaka mai ia i ngā le sao. Le anga o le tātou siwa. E le tele vave, e le tele ngese, ai wha o ngā tutonu. E mā fua ona iai nā i le peisil na. Ma le sawa le na. E le ngata e manino ai le lafonga o upu. A o tanga fo. O mātua o ngā siwa mātou tanga na fatu i nā taimi. E mo ia ua whiwhilo i ei mana ai mea wha au na pone. Ai mamawhale manatu ina ia wha Aganuu whaingotanga. Ina ia namu Samoa. Leisi le nā upu. E tele ai no wha alongo wa. E mangua. E peo lefe sili po le ale manongi. E manua. Ia. E manu vane le wha afonga. Ia o le upu monia le atunu o le namu. E sau le upu foe o le namu mai o le manongi. Ia a tatou e le tuspa ia. Ia i whainga taulanga na ua oa e le langi le namu au taulanga. Ka kokele o maua. Ua oa e le langi le mamanu au. Ele ai. Ia pe wha aula ula fo ini whai. So aku ele o. I se ale lo manongi. Pi te namu aia. Ai le o le manu. O le manu aia. O le ingole na o le tātou sivatau. Ma o le ingoa fo le na o le toa o le atu whale alili. Na tau ua na tupunga mai le tau le a mai fiti. Ia. E pe on tātou Talanoaina. E pe fo ringa mai o le ngangana Samoa lava. Sa telling of so ta ia tūlanga o Fai'oa inga tumotu. Manato rosa fai mamalu le faiva pe ona e tautalangia. Ia. O nisi vaenga o le ata o toia e pe o le tau whaatonu ina o upo le siva. E le anga e leo Faatasi mai ia lena ia ele manatu. Ia e ave i se fautuanga e ta pena ai lana taitainga. Ina ia le ngata le mamafa o lana ta penanga i le taime whaatino ai le taalonga. A ia o Faatasi le mamafa o lana tū lei na ia le leili taalo. A o le anganga ina ia loto maulalo matoa. Ia tangia ai whaiva o le taule le a wha Samoa. Ia a o lona mafau faufu. Ina ia malama e winga uma o le mea. E ala ina ua Fai'oa i lona mauli. Ma mauli o le vavau. Faatasi ai. Ma le tū maulunga o le langona wha maulalo. E ne e ai le taule le a Samoa.
Ia le a talia pea se te mea vanuai le tātou Fai'oa fau. Ia na moli fau le ia io. Ia ma o le taimi la lena. E le manatu o le a sosoani ai I upu wae o le isi le tangata sa ia I le ulo I taimi a o le a onga mua o le siwa. A le ua tōwhia nea vea mwhai'a onga o le tātou manu Samoa fitu. O le fionga le ia muri anga tele Brian Lima. Al ke minga o laia onga Brian I St. Joseph. Se furu maleiva on tausanga ai. Mai o ia la le tangata pito silo na lai titi. I le taimi nā o ai e wili le siva tau lea. O upu a mata fo o le siva lea pi wha fo wasui nei taimi nei. Ia. E pi e fōlinga mai e le aise so o tanga o le amatanga le nā. E fua I le winga o le mea atoa, o le siva atoa. Ia mai e pe ia ona whai atu ona e pe o mawhauwhaunga ia. Na whawhatu mai ave aise se manatu fo I le tātou whaiaonga. Ia ai ona ulea vanua mai le ne yaso. E na ielo le manatu. O le a mutai fo I le tātou Polokalame o le saafia le Fai'oa. Ia se o tātou tālia fo I mālama. Ia te tonga mai aso fau. Ia ona o tātou toi Fai'oa I fo I le whaawawina le tātou Polokalame o le saafia le Fai'oa. E Fai'oa e Faatasi mai o le uso ia niko la ulu. Ia o lo whape mai mau e pe ana whainga siwa kau a o kako so lia lea pia pak ma le tātou aiti tu le epa whaia kwai fo o te whaaluaina le manatu ia ioi ia ngā o kako whape nā mau e pe ana tutupu I fo nei mea ia e on sa ia pauar ka alonga le ua o ngai kako ia o le se ponga iwi ma le kauwanga ai o le al tauwanga ai na masani ai na fatino ai lau taleni na niko si manan fafong ya ni si foi o tātou pesenga ia e whaahi ua le tātou Polokalame o le saafia le Fai'oa. Our Samoa, the greatest place of all. Green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. What happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. Masisifo e
Faatasi o le vinga lea i le langi ai ngā Manuia taitasi tu mai lo ao ta pepe se Faatasi O le afa fia te pēr le fionga a whanana Jerome Gray a waiele manatu Samoa. O nei fia pese pēr a walu tō paia. Ia e o nau tapu fōi o pe o nei ai i le whaasolonga o taimi o au nanga i lunga o le Facebook Live. Mana i le o le manatu o le a poa i nei le tātou pō. Ai o te le tu uare na fōa whaasalonga si whanga o le tai o fō. A le nganga whaaftai u si le fia le tua ona o lona le tu la fo ina o lo to pa ia ma lo to malu a o fita ia I Fai'oa o le nei aso e te nane foi o lona te ina I lona file mo le nei fai tu la na o tatou mafutai I se faale a ua tu le siu fonga le tai fo e an la ia na Polokalame na o to fa fonga ma ia le nei aso ia anga le pea le tua ia ma ia fa o Sofia pea o to finangalo ia e la langa ai ni mata upu o ola ma le tāua awa tātou fi whaasoa inga whapenei o mata upu foi o lo te pena I ai lautou o ona vai ia e amatu Faatasi a mea o na tātou Aganuu ia mau tātou sa ili ai le alofa o le atua I tū maanga o na tātou atunu vai le tāpenanga lautou o ona ai wha moe pe le atua na te wha o aina ma wha lau te leina ina ia maua sa tātou anga tonu awa na mea alofa fua ina mai ia mōlo tātou atunu a tanane fo o le toe fau tua atu le au nanga si ufonga le tai fau o le toe wha manatu atu I lau tō wha malautanga a o tātou ai tau malele ai nei ona po I le milo Faatasi ai wha fue o le vau o tū mamalu o le tātou atunu Faatasi ai maanga wha nei ona nei nu nei atunu o lo tātou iai ina ia tutu mau pea o tātou tofi se ia wha vavau ina ia umatu le ola soifua ina e tenane fo o le langi I lo tō soifua e pule mai ia I le atua a o ui mai pea e tātou tupulanga fau a tātou tūma tātou Aganuu awani toi tau sueina e pe ona o tātou whaalongo atu iai I nisi atunu o le atu Pasifika ma le Polinsia o le laualunga le nā o le manatu o le siufonga o le taia fau e ala ilana Polokalame o le saafia le Fai'oa ina ia maua so mātuanga e toi tutu atu I au tawhatafa lafo whala atu I lo finangalo e sa ili iai ia lou lava finangalo Faitalia ia pe te whaasoa atu a tātou Talanoaina wa ole aile nā o le tātou Talanoaina ina ia maua se au ngā o mta upu tātou Talanoaina ia o tātou tufa atu ia o tātou whaasoa atu ina ia malama ai tō pulanga lalo wawa o Samoa I nei no ese ia Faatasi ai male nei a Fai'oa le tauta mali I lau tō whaafonga mai se upu ma le leo foina ia vai malu a vei fale lo finangalo le ase le ato toa fo o se tapenanga ia po o te ai le ulunga I se la fonga ia wha malulu atu fale ie le fale o le tua a waia ni vai vao pe pona le toa I le tō whawha tupu ia te nane fo o le utanga o ia te utoutu la toa ma lau fo I lo loa le tātou tunu te nane fo I le matua tau ave o fau tua tina mata mai tai o fale tua matausi ia ina ne I vare fonga va ona ua le tau la ulu lau tau wha moe ia ma se vai nga o ta penanga su fonga o le tai fau le nganga o le tua ma tau te wha sifo pe iai tō mai na mea lofa ma na mea whainga luenga e mau ai so ma tau whasi I loa tātou te wha so ai I tū manga na tātou Aganuu a o le nei pō ia
wana ngalo i te whaawa watu le tautua alo wharewa resi o le siufonga le tae fau e le Polokalame le sunga le Fai'oa Pastor Sam whangalilo tua mau matawheo i se taimi o mua o le nei tūla ia o lau tau o auna le neo Suasua ia tau lava ina ia alo whangea le atua se taimi o mua la lafo tino i tō whanga i whaise malolonga ia tātou malolo whai malolonga ma le atua ma lona alofa e au dia ele tae o mua te pena o tō whinangalo New Zealand Samoa ma Australia ele sa patia tae au tō mailangi u whaalelangi e u patapa ai lo soifua whaaleanganga ia awana mea alofa whaaleanganga o la whatau mawhalia ai o tō whinangalo i le asoa tae au te pena whae le atua lo mātou wha moe e au li ai lo mātou asosai lo nā alofa tū noa soifua ina matuila epa au tō au na i le nepo soifua ia ma ia Manuia tele Samoa i le alofa o le atua